Happy Sabbath, happy Sabbath, and thank you for joining us this morning. I'd like to thank Sandy for the great introduction. That's one of our puppets. Her name is Sandy. It's not Sunny, or some people like to call it Sunny Uli. No, it's Sandy. Her name is Sandy, and Sunny can't be here because he's still working. But today I want to make us understand two words before we carry on. It's responsibility or duty. Responsibility or duty. And according to our lesson this morning, what it means is when you complete a task, doing it really well and with all your heart. So when you're given a task to do, doing it really well and with all your heart. Duty. Did you see at the beginning of our video, there was, what's the characters from Toys did you see? Woody and Buzz Lightning. Yeah, they were both there because, and there was another where Sandy was talking. What was the background? Monsters University. Yeah. So these cartoons show characters that are true to duty. What that means, when they are given duty or responsibility, they do it really well and with all their strength. Sometimes they fall. Sometimes they want to give up, but they understand that duty is a vital part of whatever they're in. Family, duty is important in family. School, duty, responsibilities are important in school. Or whatever you do in the community or in the church, responsibility or duty is very important. See, I have a friend here with me, and he has come a long way, and he really understands what duty is. And I want you to welcome Moses. Hello, everyone. Yes. Oh, can you, I already welcomed you, but can you tell them your name and where you're from? I'm Moses from the Bible. Are you Moses that led the Israelites out of Egypt? Yes, I am that Moses. Wow, it is an honor to have you here. What are you doing here? What do you mean, what am I doing here? What are you doing here? I am here because I was invited to share the Bible with the kids. Yes, I was invited too, by the Holy Spirit. What are you doing here? I'm the same reason why you're here. I'm just kidding. I know that you're here to do your duty. Yes, this is my duty to God. And I know you had a big responsibility too on leading God's children. Yes, yes, indeed. That was really, really, really fun for me. It was really fun for you. Sort of. I didn't want to do it at first. Wow, you didn't want to do it at first. But what made you want to do that? That's huge. Well, when you work for the Lord, when you follow Jesus, you have responsibilities. It comes with responsibilities. And if you look at how God has loved us so much, you would take that responsibility with faith and move on doing his work. Wow. Thank you, Moses. Did you hear that? Moses was saying that when you follow Jesus, it comes with responsibilities. And because you know the love of God, you take that responsibility by faith and you do it with all your heart. Thank you very much, Moses. No, thank you very much for having me here. I really enjoy talking to the kids. Maybe someday I'll come again and talk to you about how I led these Israelites. And we thank you very much for sharing about duty. Well, I hope you can tell them about the parable in the Bible. Oh, yes, I was about to talk to them about the parable about duty. But thank you, Moses. Before we carry on with the parable, I'd like to offer a word of prayer. Let us pray. Dear Heavenly Father, thank you very much for sharing with us what duty is. Thank you for Moses' life, for leading your children, a big responsibility he had. Moses shared he was scared, but then you gave him the courage, gave him faith to lead your children. Give us courage to do our duties, dear Father. Amen. Thank you very much, Moses. No worries. Really appreciate our guest today. Anyway, Moses mentioned a parable in the Bible, and this is our other word. A parable is not a true story, but it's a story that could just lead us to a point that Jesus or someone wants us to understand. And the parable is found in the book of Luke, chapter 17, verse 7. You may call this parable anything you like, but I call it, excuse me, I call it the good servant. Because Jesus is trying to reach his children, his apostles. And he's telling them a story of a servant that works very, very hard. Mind you, this story that I'm telling you, don't focus on the master. Focus on the servant. Because in the story, it talks about a servant coming home. He had finished a whole day of plowing, working in the bush. Those who have worked doing the kumala, where I see your churches doing the kumala or have worked in the bush, you know that if you work a whole day in bush or do plowing, remember that day they didn't have our tractor plows that you ride on. They had to plow with things that you walk in. It was a lot of work. This servant plowed a whole day and he came back home. What do you think the servant would be when he's come? He's finished a whole day's work. What do you think he's going to feel like? Tired? No, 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 no. But this servant, he comes home and he is told to get ready. See, the first thing that you would want to do when you come home is that you sit up, put your feet up, have a rest, have like vai māfana, vai māfana on you. No, no, no. He comes and the master says, Don't sit down to eat or anything. You prepare yourself, sorry, you prepare my supper. Wow. We're thinking like he comes, have a nice vai māfana kaukau, have a, no, no, no. He has to get ready and make his master supper. And he doesn't eat yet. You just see in the story, he doesn't eat. He has to prepare his master supper. And then after supper, he has to clean up the supper. And then he will eat. But then after all of this, this really good servant, Jesus says the master doesn't go up to the roof and shout, "Ah, I have the best servant in the world. He is good. He does everything. My work is done so nicely." No. In the story, the master doesn't give acknowledgments and doesn't thank the servant. So after a day's work in the fields, he should have come and sat down to a nice massage or put his feet in nice warm or cool water. No, no, he comes straight from the field. He prepares his master a feast. He cleans it up, and then he has time for himself. If I was that, thinking of the time he comes from the field, maybe this servant sleeps very late because he has to do all this preparing. As you know, for cooking too, it's really fakahela too, eh? But the servant, he does it and he doesn't give a word because he understands his duty. Remember, this is a parable. The point Jesus wants to get is, have faith in your duty and do it, because duty is important to the work you do. Maybe at home, you don't have to be like, sorry, you don't have to be like Moses. Sometimes the calling is different to you. Maybe your duty is to help mommy and daddy. Maybe your duty is to wash plates. Maybe your duty is to just, is what mom and daddy tell you to do. Fold your clothes or iron your clothes. Maybe your duty is as simple as giving out pamphlets. Older kids, your duty be at school. Everything good to be done is your responsibility and a duty to be done. Because in the book of Colossians, in the book of Colossians 3:23, it says, "Work at it with all of your heart, because when you work, it is not for man, but for the Lord." Let me read you from the New International Version. "Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord and not for human masters." So everything good to be done is a responsibility, is your duty. And when you do that work, when you wash your plate, don't wash your plate because it's just for mommy and daddy to see. No. The verse says, "Work with all your heart because your work is for God." When you pick up the rubbish, you pick up the rubbish with all your might and do it to the best of your ability because your work is for God. When you vacuum the house, remember each corner to do it well, because your work is for the Lord. If you had a boss looking at your work, you would do it so nicely, eh? If you were working and the boss was there, you would do it so perfectly. You would want to impress your boss. The boss of all bosses is always there to see what you do. So when you do something, do it with all your heart, do it with all your might, because you are working for God. I know that this time, with this virus thingy that we're in, and we're locked up and locked down, and the responsibilities are different. Our responsibility is not just for our own household. The government is asking us to join in a push to limit the spread of this virus. And we have a responsibility. Stay home. Be kind. Because these are troubled times that no one has come through before. And as your responsibility is to do what is asked and to be kind to one another. May I remind you, our work is for God and not for man. And everything we do, our duty is to be done in faith because of our love of the Lord. May God continue to bless each and every one of you. Let us pray. Dear Heavenly Father, we thank you very much for your love and your kindness. We thank you very much that you have taught us by this servant in the book of Luke that when he did all his work, his reply to his master was, "I was just doing my duty." What a lovely servant. And we want to ask you, Father, to embed in our hearts the kind of humility, to do our duty with all our heart because we love you. Because at the end of the day, we could say, "I was just doing my duty. It was my responsibility." Guide us today in your lovely Sabbath. We ask all these things in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Coming up next is one of a good friend of mine, Masa Mafileʻo, who is, you already know, is training to be a pastor, and I've worked with Masa in a lot of things, and he is a great guy, really spiritual minded, and I know you will be blessed with his message. And before Masa comes on, Masa, ke feitāpuekina koe ʻe he ʻEiki mo e pōpoaki ʻoku ke hanga ʻo teuteu, pea ke hoko hoʻo pōpoaki ko e tūhulu ia ki he ngaahi hala takitaha, tataki atu kitautolu ki he puleʻanga ko ia kuo ne hanga ʻo tuku mai. May you have a happy Sabbath and all the best. In the dark of the midnight have I often hid my face. storm passes by. Till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky. Hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand. Keep me safe till the storm passes by. Hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand. Keep me safe till the storm passes by. Amen. Amen. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki mo ʻetau polokalama lotu he pongipongi ni. Kae ʻatā mo au ke u fakamonū ʻa e koloa, ʻo fakakoloa ki ai homou kiʻi fāmili. Kole fakamolemole fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia Youth's Corner, ʻetau lea fakapapālangi, ʻe mahino ki heʻetau fānau toʻutupu. Ka kimuʻa ai, ʻoku ou kole pē ke mou kuikui, kau takimuʻa ʻi ha lotu. Let us pray. Lord, we thank you for this morning and thank you for the beautiful music and Pastor Ama and the beautiful parable this morning, Lord. May you speak through your humble servant, Lord, and allow your grace to be seen, Father. May you show up and show off, Lord. May your grace and glory be revealed. We ask you, Father, to be here with us at this time. And we ask all these things in your name. Amen. The message for this morning in our Youth's Corner is a very, very short message, so I'm going to ask if you can bear with me in this time. We've entitled the message this morning in our Youth's Corner as He Ran. And when you think about this whole concept of running, we often run because there is a common goal before us. But this morning, I want to talk about a different type of running. In fact, it is a running because someone had a lot of love in their heart. This morning, if you have your Bibles with you, if you turn with me to the Gospel of Luke, chapter 15, and we're gonna look at verses 11, and we're gonna look at verses 11, but we're not gonna go as far as 31. Luke chapter 15, and it tells us prior to Jesus telling these parables that tax collectors and also notorious sinners, they often came to listen to Jesus teach. This made the Pharisees and teachers of religious law complain that he was associated with such sinful people. And so we find that in verses 11, Jesus tells a story. And the story is a story that is known to you and I. We hear the story all the time. And it is the story of the prodigal son. But this morning, I want us to have a look at the difference in the story. I don't want us to focus on the son being gone and coming back, although it is important. I want us to focus predominantly on the father and his emotions and love. Now, if you come with me, we understand the story. And if we just have a quick summary, now a father had two sons. The youngest of his sons wanted his share, and he decided that he was gonna go off with his share. And as he went off into a distant land, like scripture tells us, it tells us that he spent his share. And as he spent his share, he lost it all. Lost everything. So he decided that he was going to persuade a farmer in that distant land to employ him. And whilst he was employed, the farmer sent him out to feed the pigs. And as he was feeding pigs, we understand in scripture that he began to eat with the pigs as well. Such a sad story. And as he's eating with the pigs, he remembers and he recalls that at his father's house, he has many servants. And because his father has many servants, he thinks to himself, "Well, my father has many servants, but he has a lot of bread to feed them." So he wants to go back to his father's house. And as he goes back to his father's house, he recalls in his mind, or he tries to put together a little speech. And the little speech goes a little something like this: "I'm going to go back to my father's house. I'm going to apologize. And I know I'm not gonna, culturally, I cannot be his son again, but actually, I'll go back and ask if I can be a servant." And so often we just hear the story about the son going back. He was lost, but now is found. But today I want us to look at the story from the angle of the father and just the traditional and cultural meaning and context of this parable, bringing into light the love of the father. Now, if you come with me to verses 20, it says that he returned home to his father, and while he was a great way off, his father saw him coming, filled with love and compassion. I love the Tongan translation for this verse, verses 20, because it tells us in the Tongan translation, ʻi heʻene kei mamaʻo. Naʻe mamata atu ʻa ʻene tamai, pea the Tongan translation uses this word, pea naʻe manavaʻofa. And then it tells us in scripture that the father ran to his son. Naʻa ne lele. And then it says in scripture, and in a lot of translations, the translation I have here says, embraced and kissed him. Some translations, they have that he fell on their neck. He fell on his neck, sorry. The father fell on the son's neck and kissed him. And then it tells us in verse 21 that the son said to his father, "Father, I have sinned against both heaven and you, and I am no longer worthy of being called your son." And then the father said to his servants in verse 22, "Quick, bring the best robe in the house and put it on him." I love the Tongan translation for this verse 22 as well. The Tongan translation says, "Pea ʻomai ha pulupulu fungani lelei." Which means the father was saying, "You're gonna bring the robe, my servant, but you're gonna bring the best of the best." And then the father says, "Get a ring and put it on his finger and sandals on his feet, and kill the calf we have been fattening. We must celebrate with a feast. For this son of mine was dead and now has returned to life. He was lost and now he is found." So the party began. I can imagine as Jesus was telling the story this day and the reaction on the Pharisees' face. In fact, I believe the Pharisees could have been very angry that day because the story and the parable that Jesus just told contradicted and was simply against the Jewish tradition. I'm gonna introduce four key Jewish traditions so that we can slightly have a look at today. Tradition number one is a Jewish man or a Middle Eastern man in this time and era was never allowed to run. He was never allowed to run. It is a no-no if you're going to run. In fact, we understand when we study the culture that even if the house was on fire, he must walk. He must not run. If he was to run, he would have to lift up his tunic, and so that he would not trip. If he did this, it would show his bare legs. And in the Jewish culture, it was humiliating and shameful for a man to show his bare legs. And when we look at the wider community, they would have to perform upon his return. They would have to perform a ritual called a kezazah, or a ceremony called a kezazah. And the kezazah is when they break a big pot in front of you, and they will yell at this prodigal son, and they will say to him, "You are now cut off from your people." The community will totally reject them. And should a prodigal son return, the father must lay his son down. This is what really intrigues me. The father must lay his son down, and as the father lays his son down, he must stand on his neck, causing severe injury to his son's spine. But it contradicts what my Bible tells me that Jesus was telling that day. And I can imagine that those in the society was questioning Jesus. And the Pharisees were probably angry, and the scribes and teachers of the law angry that Jesus will tell such a story. Because it tells me, starting from verses 20 again, that when the father saw the son, he ran. In the Jewish culture, you are not allowed to run. But Jesus told the story, ʻi he kei mamaʻo ko ē ʻa e foha, naʻe mamata atu ʻa e tamai, pea tanumaki ʻi he loto ʻa e tamai, ko e manavaʻofa. If I can make it more relevant to we today in culture. You know, so often in our churches and wider churches, we often run to people when they come to church. We often run to people when they become included in our little individualistic circles. We often run to people because they've given us something. And often our young people, and often our church members, and often our friends and family are out there in the world, and we despise them because they're not back home. But my scripture tells me something else, and I'm prophetically speaking for today. My scripture tells me that if you see your friends and family and they are out there, and if you see your church family and they are out there, it is our job to simply stand from a distance with compassion in our heart, awaiting for that return. Because it tells me in my scripture, at a time where the father must never run, he ran to his son. Are you listening? And then it tells us in scripture that at a time that as he came back home, his father fell on his neck and kissed him. We understand from our reading this morning of Jewish tradition that his father really should have laid him down, stood on the spine to cause injury to his back. Are you listening? His father wanted to show that he loved his son. And as he was preparing, and this is what I love about the story, he gets there, he says to his father, "Father, I have sinned against both you and heaven, and I am no longer worthy of being called your son." The father is not concerned with what he just says. The father turns to his servant, not saying, "Bring it tomorrow," not saying, "Wait." He says, "Quick, go and bring the best robe. The best robe. Treat him like a king in my house." Wow. Then he says, "Put a ring on his finger." And he says, "Put shoes on his feet." And even the applying of shoes in our understanding, only slaves or servants in those days had no shoes. And I love the Tongan translation for shoes. It says, "ʻOmai ha tokuvaʻe." Simply implying that he was a slave to the world, but in the house of his father, he is royalty. And I love that instead of the kezazah, instead of cutting him off from the community, instead of the ceremony screaming and telling him he is fully rejected, the father says, "Bring the calf we have been fattening. Let us have a celebration because my son that was dead is now alive." See, family, this morning, it is such an important story. The story about coming back home. You see, we understand the father had to lift up his tunic so that he could run. And by doing so, it was shameful. If I can remind you, somebody died a shameful death. Literally, Jesus hung on the cross. Not only was the crucifixion a death of shame, but his legs were literally showing. His legs were literally showing. It was a sign of shameful death. And Jesus died that death so that we can come to him. You know what simply intrigues me is that our Lord was willing to leave his glory in heaven, come to earth in human form, and walk the same dirt that you and I walk on. I love this statement by theologian Richard Rice in his book, An Introduction of Christian Theology from the Seventh-day Adventist Perspective. I love his statement in this book. It says, "Because God is free and self-determined, we can speak of him as a person." God created us in his image from the very beginning. And we find that as we come through the Old Testament, we see the whole concept of redemption. God is a redeeming God. God is an intentional God. God is an accountable God. He is willing to journey with you, that he left his glory in heaven to come and walk on the same dirt that you and I walk on. I love this statement by Ellen G. White in Christ Object Lessons, chapter 16, page 206. She says, and when she talks about the story, she says, "Arise and go to your father. He will meet you a great way off." Are you listening, young people? It doesn't tell us that the father saw the son when he was on his compound. It doesn't tell us that the father saw his son when he was in the gates. In fact, it tells us when he was a great way off, which simply implies that the father waited with anticipation in his heart for this glorious day when his son would return home. Then Ellen G. White goes on to say that if you take even one step towards him in repentance, he will hasten to enfold you in his arms of infinite love. Understand something, she says, even if you take not two steps, not three steps, one step is all it takes. And he will hasten to enfold you in his arms of infinite love. If I can encourage we as young people today, it takes one step to come to the Lord and to come back home. We are on this journey and the day is nearing. We understand in Matthew and as well as the studies of Revelation and Daniel, we are in the last days, and the return and the glory of our Father is very near. My encouragement for us as young people, may we make this decision quickly because the return of our Father is near. The love of the Father depicted by Jesus was shown when he died on the cross. Such a beautiful, such a sad occasion, but beautiful for all mankind. So that we may be redeemed. And in the glory of God and in his glorious kingdom, we can have a room and a crown with our name on it. That is my prayer, young people, that as we look at this parable, we can see and reflect on the love of our Father, a love that can never be compared to anything on this earth, a love divinely from him and from him alone. And that is my prayer this morning, young people. May we take that one step towards him, for God is good. Let us pray. Lord, we thank you for your inspiring word. Thank you for your love, Father. May you continue to be with us, Lord. May you continue, Lord, to run to us, Lord. We are sinful people. We are sinful people. But praise your holy name that despite our sinful nature, you continue to come to us, Lord, running to us, Lord. We thank you, Lord, that there is no kezazá anymore. We can no longer be cut from you, Father, because you have redeemed us in your grace and glory. Praise your mighty name, Father. May you continue to be with your church, your pastors, Lord. Bless them and bless your Sabbath day, Father. Thank you for the word this morning. And as we come closer to the day of your return, Lord, may we be steadfast as we await your second return. We love you, Lord, and we thank you. And we ask all these things in your glorious and wonderful name. Amen. Mālō ki he faifekau, Sati Mafileʻo, ʻi hono ʻomai e pōpoaki fakamāfana, ka maʻa ʻetau fānau tupu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto ʻe taʻefiefia ʻi he fanongoa ʻo e pōpoaki ʻo e pongipongí ni. Fakatauange pē ʻe fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki faifekau, ʻi he ngāue lahi ʻoku fakahoko he teuteu, koeʻuhi ko e ui ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻene ngāue ʻi he kahaʻu. Ka toe ʻi ai pē ha fakatangi atu he kahaʻu, ʻoku ou tui pē te ke tali lelei ki he hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke ʻomai pē haʻatau foʻi hiva, ka tau toki hoko atu ki heʻetau houa lautohi faka-Sāpate. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he kau hiva, mālō ʻaupito ʻaupito siʻi maʻu taimi ke teuteu e ngaahi hiva, ke fakakakato ʻaki e ngaahi pōpoaki ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, hounga ʻaupito ʻaupito e faingamālieʻi homou taimi, ka mou kau mai ke tau kau fakataha hono ʻoatu ʻetau polokalama fakalaumālie ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e kau fanongo pea mei he ope. Kei puke faingamālie ko eni, ke u talitali lelei ai ʻa e taimi pe ko e houa lautohi faka-Sāpate, pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ʻi he pongipongi ni, ke u fakafetuʻutaki atu e kau ako lēsoni ʻo e pongipongi ni, Faifekau Sione Kakala Moala, Faifekau Siasi ʻOkalani, Saute ʻOkalani, Manurewa, Faifekau Samisoni Lolo, Faifekau ia ʻo e Siasi Pētani, Misipa, pea mo Leopote, Toketā Peni Tupou Fukofuka, pea mo ʻEletā Taki ʻo e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ʻEhasi Mikaele. Kole pē kau tangata ke mou hū vitiō mai ai pē ki heʻetau polokalama, kae teuteu ʻetau polokalama ako lēsoni ʻi he pongipongi ni. ʻOku fakakoloa kitautolu ʻi he lēsoni fakaʻofoʻofa ʻo e kuata ko eni, pea ko ʻetau aʻu mai eni he lēsoni hono valu. ʻOku ou faʻa lave maʻu pē he taimi ʻoku ou ako lēsoni ai ki he mahuʻinga ʻo ʻetau kaka sitepu he sitepu ko e tahataha, mei he lēsoni ki he lēsoni, kae lava ke kakato e tākiekina ko ē ʻoku ʻave ʻi heʻetau uike ko ē ʻi he lēsoni. Pea ko e tāpuaki moʻoni kiate au e kuata ko eni, ke maʻu e kau tangata ni, ke mau vahevahe atu e lēsoni he uike kotoa pē. Lolotonga ko ē ʻetau foki ko ē ki he lotu, naʻe lele atu he ʻaho Tuʻapulelulu e vahevahe ʻo e lēsoni. Ko eni kuo tau foki mai ʻo tau ngāueʻaki e laivi ʻi he ope, ʻoku tau foki leva ʻo lele hangatonu atu e lēsoni ʻi he laivi, pea mo e kau tangata ko eni. Kau tangata, ʻoku ʻi ai e fie mavahe ke fakamālōʻia ʻa e feilaulau ʻoku mou fai ʻi he taimi ʻoku teuteuʻi mavahe ai ʻa e lēsoni faka-Sāpate. Ko e lēsoni valu eni ʻoku tau aʻu mai ki ai, pea ko e kaveinga e lēsoni, ʻoku ʻi he fakapilitānia ʻoku pehē ni, Ministering Like Jesus. Pea naʻa ku vakai hifo ki he kehekehe ʻo e ngaahi fakatonulea fakatonga, pea ʻoku ou saiʻia he fakatonu ko eni ʻoku pehē: Tauhi, tokanga, tokoni, hangē ko Sīsū. Hanga he foʻi tolu ia ko eni ʻo fakamatalaʻi pe te ne huluʻi lahi mai ʻe ia ki heʻeku fakakaukau ʻa e ministering ʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū. Tala mai, tau ngāue foki e ministering he taimi lahi ki he ngāue fakafaifekau. ʻA ia ʻoku pehē, tau ngāue fakafaifekau hangē ko Sīsū. Pea hanga leva heʻeku fakakaukau, heʻeku sio ko ē ki he liliu ko eni, ʻoku ʻikai ke u maʻu au ko hai naʻa ne fai e liliu ko ia, ka ʻoku ou saiʻia ai, ʻoku pehē ia: Tauhi, ngāue fakafaifekau eni. Tauhi, tokanga, tokoni, hangē ko Sīsū. Pea ko ʻeku hanga leva ʻe au ʻo toʻo hake ko e faifekau ʻApelikani ʻo hili ʻolunga he kau sioʻi, pe ʻoku pehē nai ʻeku minister. ʻOku ou tauhi nai, ʻoku ou tokanga nai, ʻoku ou tokoni nai, ʻo hangē ko Sīsū. Pea ʻoku ou tui ʻe tāpuekina kitautolu he fakakaukau ko ē ʻo e lēsoni ko ē te tau talanoa ki ai. Kae kehe, kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni faka-Sāpate ko ē ʻaho ni, ʻoku ou fakaafeʻi pē ʻEne Tātaki e Siasi Ngatuku Pātaisi, ʻene fakamolemole muʻa fai haʻatau lotu, ka tau toki hoko atu ki heʻetau lēsoni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Hanga atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko hoʻo folofola kuo teuteuʻi ʻe he kau faifekau kae ʻumaʻā kimautolu. Efu kimautolu pea mo e angahala ki he ʻAfiona. ʻIkai malava ke mahinoʻi ʻe he angahala e meʻa ʻoku māʻoniʻoni. Mau fakaafeʻi ai ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakamolemole tākiekina e ngaahi fakakaukau. ʻIkai ngata ʻiate kimautolu ke mau fanongo, fakaava homau ngaahi loto, koeʻuhi ke ʻaonga e folofola ʻo e pongipongi ko eni. ʻOtu ia pea mo e kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō muʻa ʻEletā hono tataki kitautolu ʻaki e lotu ʻi he pongipongi ni. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e lēsoni valu eni. Pea ʻoku ʻomai e fakakaukau e lēsoni valu ʻo fakatefito ʻi he veesi tefito. Ko e veesi ʻo e tohi ʻa Mātiu vahe 9 mo e veesi 36. ʻOku pehē ni hono lau, veesi lauloto ia pongipongi ni. Ka ʻi heʻene mamata ki he kakai, naʻe ʻofa mamahi ia kiate kinautolu, koeʻuhi naʻa nau mafasia pea tukuhāusia, ʻo hangē ko e fanga sipi taʻe hano tauhi. ʻE toki hanga he kau tangata ʻo vahevahe mai e lēsoni he tuʻunga kehekehe ʻe nima. ʻA eni ko ē ʻoku mau vahevahe ki ai he ʻaho kotoa pē ʻo fakatatau pea mo e uho ko ē ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ka ko hono mālie eni e fakakaukau. Kapau ko e kaveinga eni e lēsoni, tauhi, tokanga, tokoni, hangē pē ko Sīsū. Sio ki he sio ko ē ʻa Sīsū. Vakai leva Sīsū ʻo pehē: Pea ʻi heʻene mamata ki he kakai, naʻe ʻofa mamahi ia kiate kinautolu, koeʻuhi naʻa nau mafasia pea tukuhāusia, ʻo hangē ko e fanga sipi taʻe hano tauhi. Masiʻi, ko e ongo mafatukituki moʻoni eni ki hoku loto ko ē ʻoku ou faifekau. Kapau ʻoku pehē e sio mai ʻa Sīsū ki hoku kāingalotu, ʻoku nau tatau tofu pē mo e fanga sipi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tauhi. Pea ʻoku totonu tautolu ko e kau faifekau ke tau hanga ʻo fehuʻia mamahi, mamafa. ʻIkai ke ngata pē heʻene mamahi kae toe mamafa ʻa e fakakaukau ko eni. ʻOku tau tauhi nai, ʻoku tau tokanga nai, ʻoku tau tokoni nai, ʻo hangē ko Sīsū. Ko e talateu he lēsoni ʻoku ou hanga ʻe au ʻo toʻo he fakakaukau pē taha pē mei he talateu pehē ni. Ko e moʻui ʻa Sīsū naʻe senitā ia he moʻui ʻa e kakai. ʻOku senitā nai e moʻui ʻa Pelikani heʻene ngāue fakafaifekau ʻi hono kāingalotu, ʻi he kakai? Pe ʻoku fokasi pē ngāue fakafaifekau ia ʻa Pelikani ʻia Pelikani ke moʻui ai hono fāmili. He ko e ngāue fakafaifekau ko ē ʻa Sīsū, naʻe senitā ia he moʻui ko ē ʻa e kakai. Naʻe feinga maʻu pē ʻa Sīsū ʻi heʻene ngāue fakafaifekau, ʻi heʻene ʻi he kakai, ke ne ʻomai e lelei taha. ʻOmai e lelei taha mei he taha kotoa pē ʻoku ne ngāue ki ai. Naʻe feinga ʻa Sīsū heʻene ngāue ko ē ʻaʻana ke fakahā ʻa ʻene ʻofa. Tā neʻineʻi ke lēkooti ʻa e ʻaposetolo ko Paula, he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 13 pea mo e veesi 13. ʻA e ngaahi tuʻunga lelei ʻe tolu mo e ʻamanaki ko eni. Ka ʻoku ne hanga fakamatalaʻi mai he vahe kakato ʻa ʻetau fakahoko ko ē ngāue, ka ʻikai ke ʻelito ai e ʻofa, tau hangē pē ha ngaahi fuʻu kapa tatangi. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia ko ē ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni te tau, ʻe tākiekina kitautolu. Te u kamata atu ʻe au e ʻuluaki ʻaho. ʻUluaki ʻaho ko ē lēsoni ʻoku fakataumuʻa pehē ni. Ko e fakakaukau ʻa Sīsū ki he kakai. Ko e fakakaukau ʻa Sīsū ki he kakai. Pea ʻoku mālie ia ʻaupito, ʻaupito ʻeku vakai ko ē ki he lēsoni ko ē hono tākiekina ko ē ʻo e ʻaho ko eni. Naʻa ku lave pē he kamataʻanga e lēsoni, ko e ongo tangata ko ē naʻa na faʻu e lēsoni ʻi he kuata ko eni, mahino ʻaupito, ʻaupito ʻa ʻena ngāue vāofi mo e kakai ʻi he tuʻunga ʻa hona fatongia fakafaifekau. He ʻoku huluʻi mai he lēsoni, ʻikai ke ngata pē heʻena aʻusia, mo e ngaahi moʻoni fakafolofola, ke malava ke ne tokonia kitautolu heʻetau ngāue fakaʻaho he fononga. He ko e taumuʻa foki e lēsoni ko ē ki he kuata ko eni, ko e fakakaumeʻa maʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni e fakakaukau ko eni. Ko e fakakaukau ʻa Sīsū ki he kakai. Naʻe fekumi ʻa Sīsū ia ke ne hanga ʻo toʻo e lelei taha. Toʻo e lelei taha mei he taha kotoa ke ne lava ʻo ʻomai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko eni ke ne hanga ʻo toʻo mai. Ka ne lava ʻo ngaohi e kakai ke nau fakahoko honau lelei taha. Ko e taimi pē ʻoku ne ngāue ai mo ha faʻahinga kakai, te ne lava ʻe ia ʻo ngaohi e kakai ko ē pe ʻai e kakai ko ia ke nau fakahoko e lelei taha. Naʻa ne ʻomai ʻa e lelei taha mei he taha kotoa pē. Ko e ngāue mahuʻinga naʻe fai ʻe Sīsū. Pea kapau te tau fakakaukau ʻe kau ako lēsoni ki he moʻoni ko ē ʻo e kaveinga ʻo e lēsoni e ʻaho ko eni. ʻA ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Tauhi, tokanga, tokoni, hangē ko Sīsū. Vēvē ngaahi veesi te u toʻo mai he ʻaho ko eni ke fakatalanoa ki ai ʻo fekauʻaki pea mo e fakakaukau ʻa Sīsū ki he kakai. Ko ʻene fakakaukau ʻa Sīsū ki he kakai. Mou hanga fakatokangaʻi e veesi ko eni. Luke vahe 15 mo e veesi 2. Ko e sio eni ia ʻa e kakai pe ko e kau lotu kia Sīsū. Kae lava he veesi ko eni ʻo huluʻi mai ʻa e fakakaukau ʻa Sīsū ki he kakai. Luke vahe 15 veesi 2. Pea naʻe lāunga e kau Fālesi mo e kau tangata tohi ʻo pehē, ʻOku mau maʻu ʻe he tangata ni ʻa e kau angahala ʻo kai mo kinautolu. Pea naʻe lāunga e kau Fālesi mo e kau tangata tohi ʻo pehē, ʻOku maʻu ʻe he tangata ni ʻa e kau angahala ʻo kai mo kinautolu. Fakatokangaʻi e meʻa naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga ʻo e lēsoni ko eni, naʻe fekumi mai ʻa Sīsū ki he lelei taha he taha kotoa pē. Naʻa ne ʻomai ʻa e lelei taha mei he taha kotoa pē. Naʻe ʻikai ke tokanga ʻa Sīsū ia pe ko e hā e faʻahinga kakai ko ia. Pe ko e kakai fēfē ko ē ʻoku ne kumi ke ʻomai lelei taha meiate kinautolu. Ko eni, ka ko e sio eni ʻa e kau lotu. Kapau te u lava fai e kiʻi fehuʻi ko eni kia tautolu ko eni kau tatakiekina ko eni e lotu. ʻOku fēfē sio mai ʻa e kakai kia koe mo au? He naʻe lāunga e kau lotu ia, he nau fakatokangaʻi ʻa Sīsū, ʻoku feohi ia, kai ia, mo e kau angahala. Ka ko e sio eni ʻa Sīsū ki heʻene misiona. Fakatokangaʻi. Sio e kakai kia Sīsū, sio eni ʻa Sīsū ki heʻene ngāue fakafaifekau, ki heʻene misiona. Ko ʻene tokanga eni, ko ʻene tokoni eni, ko ʻene ngāue eni. He anga ko ʻene vakai. Haia tohi ʻa Mātiu vahe 9, ka mo veesi 13. Mātiu vahe 9 veesi 13. Ka mou ʻalu atu ʻo kumi ki hono ʻuhinga ʻo e lea ni. ʻOku ou loto ki he angaʻofa, kae ʻikai ki he feilaulau. He naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e māʻoniʻoni, ka ko e angahala ki he fakatomala. Ko e fanongo kapau ʻoku ke meʻa mai he pongipongi ni mei ha feituʻu pē, ʻoku ou loto ke hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau mahuʻinga ko eni. Sio, ko e sio ē, kapau ko ʻetau ngāue, ʻoku fēfē hoʻo ongoʻi he taimi ʻoku sio pehē atu ai e kakai kiate koe hoʻo ngāue? Kapau te u fehuʻi pē au, Pelikani. ʻOku fēfē hoʻo ongoʻi he taimi ʻoku talanoa mai e kakai, ʻō, sio atu ko e faifekau ena ngalu tuku ʻi palataisi ʻoku nofo mai mo e kau konā, kau angahala. Fēfē ha taimi ʻoku ke toitoi, ʻoku ke ilifia, ʻoku ke fakaʻehiʻehi, naʻa talanoaʻi koe. Fanongo mai ki he talanoa ko ē ʻa Sīsū, ki he sio ko ē ʻa Sīsū ki heʻene misiona, pe ko ʻene ngāue. Ka mou ʻalu ʻo kumi ki hono ʻuhinga ʻo e lea ni. ʻOku ou loto ki he angaʻofa, kae ʻikai ki he feilaulau. He naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e māʻoniʻoni, ka ko e angahala ki he fakatomala. ʻOku ou loto pē ke u kiʻi tuʻu siʻisiʻi hena, fafai pehē e faʻahinga ni, valu pehē Paula ia. ʻŌ, tau angahala ai pē tautolu, tau konā ai pē tautolu, ko hono tala mai tau ʻalu ki he angahala. Ke u toki talanoa atu he hoko atu ʻetau lēsoni ki he ʻuhinga ko ē ke tau ʻalu ki he angahala. Ke tau kumi ki he angahala. He ko e hanga pē lēsoni ʻo ʻomai ke mahino, ka ko Sīsū eni, ko e fakakaukau ena ʻa Sīsū. ʻOku ʻi ai pē au ke pau naʻa fai ko e fakakaukau ʻa e, ʻō, pau te ke faʻaʻita mai faifekau he mau faʻa ʻalu ki nai kalapu, ke tokanga ʻaupito, ʻaupito, tokanga ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ko ia. He ʻoku ʻomai e fakakaukau ia ʻa e tuʻunga lalahi ʻe ua kia tautolu ke tau hangē ko ē ko Sīsū ʻi heʻetau ngāue. ʻUluaki, ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻa Mātiu vahe 5, veesi 13 mo e 14. ʻUluaki, ke ke hoko ko e māsima. Ko e taimi eni te tau ʻalu ki he angahala. Ko ʻetau ʻi he angahala, ke tau hoko ko e māsima. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻi he angahala ke ke angahala. Ko ʻeku ʻi he angahala ke u hoko ko e māsima. He ko e hā e ngāue ʻa e māsima? ʻOku lahi e ngaahi fatongia ʻa e māsima, ʻoku hoko e māsima ko e faitoʻo. Hoko e māsima ko e faitoʻo. ʻOku ou manatuʻi ʻeku kei ʻoʻoa. Lavea lahi hoku vaʻe, tuʻu he ngaahi sino, kei ʻi ai pē foʻi pūvanga fakatapu e foʻi piki he taimi ni ʻi hoku vaʻe. Lavea lahi. Pea ko e tala maumau pē he tokoua ʻeku faʻē, ʻalu maʻu pē ki tahi ʻo, ʻikai fuʻu ha faitoʻo fakafalemahaki ia, ʻalu maʻu pē ki tahi, kau nofo ʻo vivili e fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga ʻoku toutou fekau ai ke u ʻalu maʻu pē ki tahi. Ka ko e toki mahino kiate au, tā ko ʻeku ʻalu ki tahi, he ko e kona ko ē tahi, ʻoku tokoni ia ke ne fakamātuʻuʻi e mataʻi lavea ʻo e fanga fakatapu. Sio ange. ʻAi ke ke hoko he taimi ʻoku ke ʻalu ai ki he angahala, ʻoku ke feohi ai mo e angahala, ko e faitoʻo koe. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu koe ki he angahala, ke hanga he angahala ia ʻo faitoʻo koe, ko koe ke ke faitoʻo. ʻUluaki ia, ua. Ko e māsima ko e meʻa ʻoku ne fakaifoʻi ʻetau maʻu meʻatokoni. Naʻe fai ʻemau kiʻi kai ʻumu ʻanepō, ʻe ʻosi ko ē kamata Sāpate pea tohi ange ʻe Faifekau Samisoni. Pea ke haʻu ai pē mo ha māsima, ʻoku hala māsima ʻapi ni ia. Mou sio mai ki heni. Taimi ʻoku tau maʻu ai ʻetau meʻatokoni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha māsima, ʻoku ʻikai pē ke fuʻu tō lelei ia kiate kitautolu. Ko e fanongo, ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ki he angahala, hoko ko e māsima. ʻAlu atu ki he angahala pea ke ʻai ʻe koe koe ke ifo ʻenau feohi ʻaki hoʻo hū atu. Ka ʻoua te ke ʻalu atu koe ki heʻenau feohi ʻo totonu ke ke hoko ko e māsima, pea ke toe hanga ʻe koe ʻo ʻai ʻenau feohi ʻanautolu ke kona. ʻOku ʻikai ko e kona māsima, kae kona inu vai pala, hūfanga he fakatapu. Talamai, ke tau hoko ko e māsima. Ke ne fakaifoʻi. Ke ne fakatolonga. Ua, talamai ke tau hoko ko e maama. Fakatokangaʻi e maama. Ko e maama, kapau ʻoku ke fiemaʻu e fakapoʻuli ke maama, kuo pau pē ke toʻo e maama ia ʻo ʻave ki he lolotonga fakapoʻuli. ʻIkai ke fuʻu ʻaonga e maama ia he maama. ʻE ʻaonga e maama he fakapoʻuli. Pea ʻoku vivili, ko e maama ia ʻoku ʻikai ke nofo ia mei tuʻa ʻo hūfanga he fakatapu, ʻo tuʻu ʻi tuʻa ʻi he fakapoʻuli. He ʻikai ke ʻaonga ia ai, ʻoku ʻaonga e maama ia ʻi heʻene ʻi loto he fakapoʻuli. ʻE kau māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻetau māʻoniʻoni ʻatautolu ʻi tuʻa ʻi he angahala. ʻOku ʻaonga ʻetau māʻoniʻoni ʻi loto ʻi he angahala. ʻOku ou loto ʻaupito, ʻaupito ke u mātuʻaki tokanga he fakakaukau ko eni. Fakaʻosi ʻaki e fehuʻi ʻa e lēsoni ʻa e ʻaho ko eni, naʻa fuʻu lōloa ʻeku tākiekina. Naʻe fakaʻosi ʻaki e lēsoni ʻa e ʻaho ko ē, ʻeku foʻi konga ʻaku pē. Ko e hā hono ʻuhinga ke tau ʻi māmani kae ʻoua ʻe kau mo māmani? Ko hono ʻuhinga eni. ʻA ia naʻe lave ki ai ʻa Sīsū. Ke mou ʻalu ʻo kumi ki hono ʻuhinga ʻo e lea ni. ʻOku ou loto ki he angaʻofa, kae ʻikai ki he feilaulau. He naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e māʻoniʻoni, ka ko e kumi ki he angahala. ʻAlu koe ʻo fakahoko hoʻo anga faka-Sīsū Kalaisi. Ke tatau ʻa hoʻo tauhi, ʻa hoʻo tokanga, mo hoʻo tokoni, pea mo Sīsū Kalaisi. Ko e faingamālie ko ē, lau e tohi ʻa Filipai. Filipai vahe 2 veesi 15. He ko e moʻoni ia ʻetau hoko ʻo tauhi, tokanga, tokoni, hangē ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, pea mo e tākiekina e ʻuluaki ʻaho ko ē ʻo ʻetau lēsoni ki he uike ni. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hono ua. Mālō, kole ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu. ʻAtā pē mo e faingamālie ko eni ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahino, koeʻuhi ke aʻu atu e pōpoaki ʻo e ʻaho Mōnite ni ʻoku tau talanoa ki ai, ē. Pea ko e ʻulu ko ē Mōnite, talamai ko e fakafōtunga, pe ko e fakafeangai. ʻA ia ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi pea mo e tauhi ko ē ʻa Sīsū ki he kakai. Te u lave he foʻi kaveinga ʻe ua, ʻuluaki pē ko e anga ko ē fakafōtunga, pe ko e tauhi ʻa Kalaisi ki he kakai, pea ko hono ua, te u talanoa ki ha ngaahi moʻoniʻi meʻa, pe ko e principles, ē? ʻE malava ai ko ē ke tonu ʻetau fakafōtunga ko ē ki he kakai. Sai, te u ngāueʻaki e tohi ko ē ʻa ʻAisea, vahe 42 veesi ko hono 3, ki he anga ko ē fakafōtunga ʻa Sīsū ki he kakai. Pea te hanga fakatokangaʻi ʻa e potu tohi ko eni, pe ko ʻAisea, ko e hangē eni haʻane kikite. Mei he veesi 1 ki he veesi 5, ke hoko mai ko ē ʻa Kalaisi ʻi hono fatongia fakamīsaia. Pea ko e veesi 3 leva, ʻoku hanga leva ʻe he palōfita ʻo ngāueʻaki e ongo ʻakau ʻe ua. Ko e foʻi fakatātā ia ʻo e fatongia pe ko e ngāue ia ko ē ʻa Kalaisi pea mo ʻene tauhi ki he kakai, ē? ʻOku pehē hono fakalea ʻo e veesi hono 3. Ko e kofe kuo foa, ʻe ʻikai te ke liʻaki. Pea ko e vavae ʻoku kohu, ʻe ʻikai te ke tāmateʻi. Te ne fai moʻoni ʻene fakahoko ʻa e fakamaau. Sai, ʻoku ʻi ai e ongo foʻi ʻakau eni ʻe ua, ʻoku ngāueʻaki, hangē ha kiʻi tala fakatātā ʻa e palōfita ki ai. ʻUluaki ko e kofe. ʻOku tau ui he taimi ni ko e kaho. Pea mo e ʻakau ʻoku ui ko e falakesi. Sai, ko e kofe, ko e ʻakau ʻiloa ʻaupito, ʻaupito ia he hake lotoloto. Koeʻuhi ko e lahi ko ē hono ʻaonga. ʻOku ʻaonga ki he hangē ha lula fua, ʻoku ʻaonga ki he tokotoko, ʻoku ʻaonga ki he ngāueʻaki ki he hangē ha meʻa ifi, ʻoku ngāueʻaki ki he lalanga ʻa kātoa. Manatuʻi foki ko e taimi ʻoku mata ai e kofe, ʻoku molū pē, ʻoku ne fefeka leva, ko ʻene mātū leva, pea ʻoku fefeka leva ia, ʻoku ʻaonga ki he tao. ʻO aʻu pē, kapau naʻa ke hanga fakatokangaʻi e talanoa ko ē ʻo Sīsū, he taimi naʻe pekia ai, naʻa nau ngāueʻaki e kaho, ke ne ʻohake e vai mahi kiate ia. Sai, ko e falakesi, ʻoku tatau pē pea mo e kaho. Koeʻuhi ko hono ʻaonga lahi, naʻe tō ia pea tauhi ia ʻe he kakai. Kapau te ke ʻalu ki he tohi ko eni ʻa ʻEkisotosi vahe 9, ē? Naʻe tō ia ʻi ʻIsipite. Ko e taimi ko ē naʻe tō ai e ngaahi malaʻia, hono fakahoko ko ē ʻe he ʻOtua mo e ngaahi malaʻia, naʻe fakaʻauha ai ʻa e falakesi. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi ʻIsipite ka ʻi Kēnani foki. Ko e talanoa ko eni ʻo Lehapi, ʻene hanga ko ē ʻo fufuuʻi ko ē ʻa e ongo tangata asiasi, naʻe fufuuʻi ia he fata ko ē fale, ko e tukuʻanga falakesi ia ʻa Lehapi. Sai, ko e ʻaonga ko ē falakesi, naʻe ʻaonga lahi ʻaupito ia ki hono ngaohi mei ai ʻa e tupenu līneni. Ko ʻetau talanoa loto ʻi he tupenu līneni, ʻoku ke ʻosi meaʻi ʻe koe ʻa hono ʻaonga ʻi he folofola, mei he teunga e kau taulaʻeiki ʻo haʻu ai. Pea ko e taha e ʻuhinga ʻa e ʻaonga ʻo e falakesi, naʻe ngāueʻaki ia ko e vavae ʻo e maama. Ko e ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki ai ʻe ʻAisea vahe 43, vahe 42 veesi 3, ʻa e foʻi lea vavae. Naʻe ngāueʻaki ʻa e falakesi. Sai, kapau naʻa ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻeku lau ko ē veesi, naʻe ʻi ai e palopalema ʻo e ʻakau ko eni, e ongo ʻakau ʻe ua ko eni, ē? ʻUluaki, talamai kiate kitautolu, maumau e kofe ia. ʻOku talamai kiate kitautolu ko e vavae ia ʻoku kohu ia. Sai, ko e taimi ʻoku kohu ai e vavae, ʻoku ne hanga leva ia ʻo ʻomai e fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ne toe maʻu e ulo lahi ko eni. Ongo ʻakau ko eni ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAisea, ko e fakatātā ia ʻo ha tangata pe ko ha fefine, ʻoku ʻikai ke kei ngāue, ke kei ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻEiki, makatuʻunga he ngāue ʻa e angahala, ʻi he sio ia ʻa e tangata. ʻOku kehe foki e ʻafio ia ʻa e ʻOtua. He koeʻuhi foki ko hotau natula foki, Ko ʻene maumau pē ha vaʻakofe, ko e lī ia. Ko ʻene kiʻi poipoila pē maama, ko hono lī ia. Pea ko ia, ko e meʻa ia ʻoku mālie ʻaki, ʻoku ou manatu ki motu. Taimi ko ē kei lautohi, ē? Ko e maama kasa foki naʻe faʻa ngāue ko ē he lautohi. Ko e taimi ʻoku hangē penisini ai, ʻoku talamai leva ʻe he faiako, takitaha ngaohi mai ʻene kiʻi maama. Pea ʻoku mau ō leva ʻo kumi e ngaahi sika pea fakaava, pea ʻai leva kiʻi konga holo, pea kiʻi konga tupenu, ko e vavae ia. Pea ko ʻene kiʻi poipoila pē kuo kamata ke ʻoho pea tuʻu leva liʻaki ia. Ka ko e ngaahi natula ia ʻo e tangata. ʻE ʻi ai pē ha meʻa ʻoku maumau, ʻe ʻi ai pē ha meʻa ia ʻoku ʻikai ke toe ʻuloa ai, ʻoku liʻaki ia. Ke fakatātā. Ko e sōtia ko eni ʻoku talanoa ki ai e lēsoni, he tohi ʻa Mātiu vahe 8. Ko e vaʻakofe ia kuo maumau. Manatuʻi foki ko e sōtia ko eni ko e Senitaile ia. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻene Senitaile, ka ko e sōtia Loma ia. Naʻe ʻikai tali ia ʻe he kakai Siu, ʻe he kau Fālesi. Ka ko eni, naʻe manavaʻofa e ʻEiki ia kiate ia. Ko Mātiu, ko e tānaki tukuhau ia. Ko e vaʻakofe ia kuo maumau. Ka naʻe ui ia ʻe Kalaisi ke muimui ʻiate ia. Ko e fefine, ko e vaʻakofe ia kuo maumau. He ko e feʻauaki ia. Ka naʻe ʻaloʻofa kiate ia ʻa Kalaisi. Ko Siona, ko e kiʻi maama ia naʻe ʻosi kamata ke koho. Ka naʻe toe ui ia ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ke ne hoko ko e maama lahi ʻi he fonua ko ē ko Ninive. Ko Pita mo e kau ākonga. ʻI he taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Kalaisi, ko ē naʻe lavakiʻi ʻa Kalaisi, ko e fanga kiʻi maama ia naʻe kamata ke poipoila pē. Ka naʻe ngaohi kinautolu ʻe Kalaisi ke nau hoko kinautolu ko e maama, maama ulo lahi ki he Siu pea mo e Senitaile. Sai, ko e ʻuluaki fakakaukau ia. Ke hoko ki he fakakaukau hono ua. Fakaʻosi atu. Ko e ngaahi moʻoni ia pe ko e ngaahi principle ko ē ʻe malava ai ke tonu ʻetau fakafōtunga mo ʻetau tauhi ki he kakai. Te u ngāueʻaki pē veesi ʻe taha, ē, tohi ko eni ʻa Kolose, vahe ko ē hono 4, veesi hono 5 mo e 6 pea hono 4. Ke fakapotopoto hoʻomou fakafeangai ki he kakai ʻi tuʻa ʻā, ʻo lamalama ke ngāueʻaki e faingamālie. Veesi 5. Veesi 6 fakamolemole. Ke kelesiʻia ai pē hoʻomou lea ki ai, mo fakaifo ʻaki ha māsima, ʻo mou ʻilo ʻa e anga ʻo e tali ʻoku totonu ke fai kiate kimoutolu takitaha. Sai, kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e veesi ko eni naʻa ku lau atu, ʻoku ʻi ai e ongo foʻi ʻēlia lalahi ʻe ua ʻoku tō ki ai e fakamamafa ʻa e ʻaposetolo ke tokangaʻi. Koeʻuhi kae tonu ʻetau tauhi, pe ko e tonu ʻetau fakafeangai ki he kakai. ʻUluaki ko e foʻi lea he veesi 5 ko e fakafeangai. Fakafeangai ʻoku talanoa ai ki he ʻulungaanga conduct. Ko hono ua he veesi 6, ko e anga ʻetau lea, anga ko ē ʻetau talanoa. Veesi 5, ke fakapotopoto hoʻomou fakafeangai, pe ko e fakapotopoto hoʻomou ʻulungaanga ki he kakai ʻi tuʻa. Ke hanga ʻo fakatokangaʻi e talanoa ʻa e ʻaposetolo. Manatuʻi foki ko e tohi ni ʻa e ʻaposetolo ʻo Tonga ia ʻoku ngāue pōpula ia. Pea kapau te ke lau hifo e veesi 2 ki he veesi 4, naʻe kole ʻa e ʻaposetolo kiate kinautolu, talaange kiate kinautolu, mou tokanga ʻaupito ki he lotu. Pea mou hanga ʻo lotua. Pea ko e meʻa eni ʻoku mālie ai he kole ko ē ʻa e ʻaposetolo. ʻIkai ke kole ʻa e ʻaposetolo ke lotuʻi ke hao mai mei pilīsone. Kae kole ʻa e ʻaposetolo ke u malava ngāue lelei ʻaki ʻa e faingamālie ke u fakamoʻoni ai lolotonga ʻeku ʻi pilīsone. Sai, fakamoʻoni e ʻaposetolo ʻi pilīsone, pea ko ʻene kole eni ki he siasi, mou fakamoʻoni ʻa kimoutolu ki tuʻa. Pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu mai ʻa e foʻi ʻēlia ʻe ua ke tokanga ʻaupito, ʻaupito ki ai. Ke mou ʻulungaanga fakapotopoto. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ke mou ʻulungaanga poto, ke mou anga poto. Te u fehuʻi ko eni. ʻE anga fēfē ʻoku mau ʻulungaanga poto? Eni ʻoku talanoa ki ai. Ka naʻe ʻosi talanoa e ʻaposetolo ia ki ai kimuʻa. Haʻu ki he vahe 2, veesi hono 3. Vahe 2 pē ʻo Kolose. Veesi hono 3. ʻOku pehē ai hono fakalea. He kuo fufūʻi ʻia Kalaisi ʻa e koloa kotoa pē ʻo e poto mo e lelei. Fanongo. Kotoa pē, foʻi lea fakalea ʻa e ʻaposetolo. Ko e meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e ʻilo, mo e meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e poto, ʻoku ʻia Kalaisi ia. Tā ko ē ko e ʻulungaanga poto ʻa e tangata ko ē ʻoku ʻia Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ke toe ako ia ha feituʻu. Ko ʻete ʻia Kalaisi, pea ʻoku ʻi ai leva e poto ia. Pea mo e ʻilo, ʻosi mahino pē ʻilo mo e poto ʻikai ke toe lave ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻilo, ke tau ʻulungaanga poto ʻo kapau ʻoku tau ʻia Kalaisi. Te ne hanga ʻo fanauʻi e meʻa ko ia. Sai, ko e fehuʻi eni. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke tau ʻulungaanga poto? Lahi ʻaupito e ngaahi ʻuhinga ia. Te u ʻomai pē au ia ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo he veesi pē ko ē ko ē hono 5. Talamai kiate kitautolu, ʻo lamalama ke ngāueʻaki e faingamālie. Ko hono fakalea eni ʻe taha, ko ho ʻulungaanga poto ʻoku ne fakaava ʻa e matapā ʻo e faingamālie ke ke fakamoʻoni ai. Tuku muʻa ke u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni, ē? ʻOku vale pē koe ʻi hoʻo ngāue mo e tama ʻoku mo ngāue fakataha, ko e fefine ʻoku ngāue fakataha, ko e hā te tama kia koe? Siʻi tama kātaki lahi tama ko koe. He kapau naʻa ko au, vevela. Sai, ke hanga fakatokangaʻi, ʻoku ne hanga ia ʻo ueʻi, ne hanga ia ʻo fakamatalaʻi atu e foʻi ʻulungaanga poto. Ko e tama ʻoku kātaki lahi. Sai, ko e foʻi fakamatala ko ia, ʻoku ke maʻu faingamālie ai, ke ke vahevahe ai, ke ke fakamoʻoni ai. Taimi lahi pē foki ʻoku tau kata pē tautolu. Ka taimi lahi ʻoku tau pehē atu, siʻi, tuku hoʻo lau mai. Ka ʻoku ʻikai ko ha fakamoʻoni ia. Ke hanga fakatokangaʻi, ko e ʻulungaanga poto ʻoku ne fakaava e matapā ke ke fakamoʻoni ai. Sai, ko e foʻi faingamālie ko ia, ʻene tā atu kia koe ko e tangata kātaki lahi ko ia, ʻoku ke hanga leva fakafehokotaki e foʻi ʻulungaanga lelei ko ia pea mo e tokotaha naʻa ne ʻoatu e ʻulungaanga lelei, ko Kalaisi. Mahalo pē te ke talaange, siʻi, ʻoku kei kātaki lahi pē au, koeʻuhi he ʻoku ou hifaʻā he pongipongi ʻo fai e kiʻi lotu. Lau e kiʻi konga folofola. Ke sio ki he taimi ʻoku te fakamoʻoni, pe ko e sētesi ʻe taha pe ua, ka ʻoku ke malava ko ē ʻo fakamoʻoni ai. Ko e foʻi lea ko e lamalama ke ngāueʻaki e faingamālie, kiate au ia ʻoku hangē ia ha talanoa pisinisi. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni, ʻoku vale pē ʻoku ke fanongo, tau fanongo kuo holoki peseti ʻe 80 e koloa ha falekoloa. Ko e hā e palani ko ē naʻa te fai ko ē ke fai, ngāue naʻa te fai ko ē. Tuku kotoa ia ka te tulituli ke te maʻu e faingamālie. Pea ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo. Ka ʻi ai leva ha foʻi faingamālie, ʻoua naʻa ke toe lau ha meʻa kehe. Ngāueʻaki ia. He ko e foʻi taimi lelei ia ke ngāueʻaki. Haʻu ki he lea. Fakaʻosiʻosi mai ki ai. Fakatokangaʻi e lave ʻa e ʻaposetolo. Ke kelesiʻia hoʻomou lea ki ai mo fakaifo ʻaki ha māsima. Naʻe lave e faifekau ki he māsima. Ka ko eni. ʻOku ʻikai ke kelesiʻia ʻa e lea ia, kapau leva ʻoku ou talanoa tuku hifo. ʻIkai ko ha lea kelesiʻia ia. ʻOku ʻikai ko ha kelesiʻia ʻa e lea kapau ʻoku ou lauʻi ha taha. ʻOku ʻikai ke kelesiʻia e lea ʻo kapau ʻoku ou tuku hifo, ʻikai ke ngata ai, pe te u hanga ʻe au ʻo ngāueʻaki ha ngaahi lea taʻetaau. ʻE faingataʻa ke u fakamoʻoni kia Kalaisi, kapau ʻoku ʻikai ke kelesiʻia e lea. Ka te u fakatātā ko eni, te u lava ʻe au ʻo tala, kapau ko e tokotaha ko ia, ko e mafuafua fetaulaki ia. Te u lava ʻe au ʻo ʻilo e tokotaha ko ia, ko e tokotaha mei Niua, he te u fanongo pē au ia ki he anga ko ē ʻene lea, ʻo ʻilo ko e tama mei Niua. Te u lava pē au ia kāinga ʻo ʻilo ko e tama ko ē, ko e tama mei Vavaʻu, he ʻoku fanongo he lea e tokotaha ko ia. Ke ʻilo kitautolu ko e Kalisitiane, ʻe ʻilo ia mei heʻenau tōʻonga lea. Fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni. Fakatokangaʻi e lave ʻa e ʻaposetolo, muʻa e ʻulungaanga, muimui mai e lea. Ko e ʻulungaanga ko e foʻi attitude ia. Ko e lea ia ko e meʻa ʻoku hā ki tuʻa. ʻOku tala heʻetau lea ʻa e meʻa ʻi loto. Taimi lahi ʻoku tau feinga ke fakaifoʻi ʻetau lea, ka ʻoku ʻikai ke lelei, ke ʻoku ʻikai ke sai hotau ʻulungaanga. Taimi ko ē ʻoku tau feinga ke fakaifoʻi ʻetau lea, ka ʻoku tau tōnounou fakaʻulungaanga, pea mahalo moʻoni ʻa e lea ko eni ʻa e Faʻahi Kapau pē ʻa ʻEletā naʻe tatau hongofulu mo tuku. ʻIkai ko e fakamāʻopoʻopo atu pē ia, Monite, mālō ʻaupito. Mālō, tau hoko ai pē ki he ʻaho Tūsite. Samisoni, miuti. Mālō, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu naʻe ngāueʻaki. Kau hoko atu ki he ʻaho Tūsite, ko e kaveinga, ko e ngāue fai fakamoʻui ʻa Sīsū. Ko e ngāue fai fakamoʻui ʻa Sīsū. ʻOmai foki e fakakaukau he ʻaho ko eni, tokoni ko ē ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo feau e fiemaʻu vivili taha. Fakasino, fakaʻatamai, fakaeongo, fakalaumālie. Ka ko e fiemaʻu vivili taha ʻa e tangata, ʻa ia ko e haʻu ki ha tuʻunga, kuo kei ongoʻi he tangata, kuo ʻikai pē ke ne lava ʻo solova ʻa e palopalema ko ia ʻiate ia. Pe ko e faingataʻaʻia ko ia. Pea mahalo pē ko ha taha ʻoku ne feinga ke tuku ʻene kapaka, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo tuku. Pe ko e inu kava mālohi, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo tuku. Pe ko e meʻatokoni fiemaʻu ke holo, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo tuku. Pe ko e fakaholo hono sino. Pe mahalo pē ko e fiemaʻu ha fale ke nofo ai. Pe ko e fiemaʻu e paʻanga, fiemaʻu fakapaʻanga. Pe ko e fiemaʻu meʻakai. Pe ko e fiemaʻu fakafaitoʻo. ʻA ia leva ko e fiemaʻu vilivili taha. Ka naʻe feinga ʻa Sīsū ia, ko e ngāue fai fakamoʻui ʻa Sīsū, ke ne hanga ʻo fakamoʻui e tangata kakato. Pea ʻomi e fakakaukau ko eni he ʻaho ko eni, ʻoku hanga mai e fakakaukau ko eni. Sai pē fakamoʻui kotoa ʻa e fakasino, fakaʻatamai, fakasōsiale, pe ko e hā pē ha meʻa. Ka ʻoku mahulu atu ʻa e fakamoʻui ʻa Sīsū ke fakamoʻui e tangata kakato, fakamoʻui fakalaumālie. ʻOku ʻomi e fakakaukau ko eni he ʻaho ko eni. Ko e misiona foki ʻa Sīsū. Neongo naʻa ne hanga feau kotoa e fiemaʻu vilivili taha, ka ko e mahuʻinga taha ke ʻiloʻi ʻe he tangata, ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga ki ʻitāniti. Ke fakalelei hoku vā mo hota vā pea mo e ʻOtua, ʻi ha māmani ʻoku maumau. ʻA ia ko e fakamoʻui e tangata kakato, fakalaumālie ia. Ko e misiona foki ʻa Sīsū, Luke vahe 19 veesi 10, he naʻe haʻu e Foha ʻo e Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. ʻI he Kosipeli sio fakataha ʻoku ʻi ai e fakamoʻui, naʻe fakahoko ʻe Sīsū e mana fai fakamoʻui ʻe uoua. Ko e 15 ai, ko ʻene fakamoʻui e kakai he sōsaieti, ʻoku ʻiloa ko ē ko e kau outcast. ʻA ia ko e kakai eni ʻoku ʻikai ke lau he sōsaieti ko eni ʻaho ko eni. Naʻa ne fakamoʻui e kau fefine, naʻa ne fakamoʻui e kau kilia, naʻa ne fakamoʻui e kau kolekole, pea ne fakamoʻui ia mo e nautolu ʻulusino e laumālie ʻuli. Mahulu atu hono fakamoʻui fakasino kinautolu, ko e fakamoʻui ʻa Sīsū, fakamoʻui e tangata kakato. Pea ʻoku ʻomi e talanoa ʻe ua te u lave pē ki ai. Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 9 veesi ʻuluaki ki he 7, pea mo e tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 5 veesi 25 ki he 34. ʻOku ne ʻomai ko eni ko e, ne ʻomai he kau tangata eni ʻa Maʻake vahe 9 veesi ʻuluaki ki he 7. ʻOmai he kau tangata eni, ʻia Mātiu vahe 9 veesi ʻuluaki ki he 7. Naʻa na ʻomai tangata ʻi hono mohenga puke he mahaki tete. Ko e veesi 2 pē ʻa Sīsū, pea he mamata ʻa Sīsū ki heʻenau tui. Pea ko eni leva ʻene lea ko eni ki he tokotaha ko eni. Tokotaha mahaki. Pea pehē ia ki he mahaki tete, Foha, ke ke fiemālie kuo fakamolemole hoʻo angahala. Lēkooti he Kosipeli ʻa Maʻake, naʻa nau tukutuku hifo ia ʻi he matapā, ʻi he ʻato, ka talanoa tatau pē. Ko e fehuʻi leva. ʻUluaki fai e fakamoʻui, ʻoku teʻeki ke kole tangata. Ka ko e mamata ʻa Sīsū ki he tui ko eni, ʻa e foʻi toko fā ko eni. Naʻa nau ʻomai e tangata mahaki tete ko eni. Foha kuo fakamolemole ko ē, ʻe kau tangata tohi. Pea nau tuku ʻaki ʻa Sīsū kuo fie ʻOtua. He ko hai ʻoku ne mafai ke fakamolemole angahala? Ko e ʻīsiu ia heni, pea talaange ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku faingofua? Ko e fakamolemole ʻene angahala, pe ko e fekau ke tuʻu ʻo toʻo hono moheʻanga pea ne ʻalu? Ko e fehuʻi leva, he ko e hā e felāveʻi ʻa e fakamolemole ʻo e angahala pea mo e puke ko eni, mo e faingataʻaʻia ʻa e tokotaha ko eni? Ko e foʻi koini eni ʻo e ongo foʻi tafaʻaki, hangē foʻi koini ʻo e ongo foʻi tafaʻaki. He ʻikai ke lava fakamavahevaheʻi. He ko e angahala kotoa ʻoku tau aʻusia ko eni ʻi he ʻaho ni mo e faingataʻa, ko e ʻuhinga ko e angahala. ʻA e mahaki, mo e mate, mo e mamahi ʻa e faʻahinga tangata, ko e ʻuhinga ko e angahala. Ka ʻoku ʻikai ke fakatupunga kotoa pē eni ʻe he angahala, hangē ko eni ko Siope. Ko e tau eni ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. Ka, ʻoku ʻi ai ʻetau fili he taimi ʻe niʻihi, kuo tau tō ki he nunuʻa. Hangē ko eni, kapau kuo taʻofi ʻe he toketā ʻa e ifi tapaka, ʻe ifi pē, pea kuo hoko e kanisā, pe ko e hā e faʻahinga, ʻo ne hanga leva ʻo ʻomai e faʻahinga nunuʻa ko eni. ʻA ia leva, ko e he ʻikai ke lava fakamavahevaheʻi. Ko e fakamolemole ko eni ʻo e angahala, ko e mahino leva kuo fakamoʻui koe. ʻA e tangata ko eni, ko ʻene mamata ki he tui ʻa e toko fā ko eni. Sai, ʻoku ou fie ʻomi pē ʻa e kiʻi lēsoni heni. Mahalo ʻoku tokolahi pē kinautolu ʻoku nau puke fakalaumālie pe mamatea, ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo ʻomai kia Sīsū. ʻE fakafalala ia ʻia koe pea mo au. Kapau ʻikai ke lava he tokotaha, haʻu ui atu mo ha tokotaha. Kapau ʻikai ke mou lava mai, ui atu mo ha tokotaha. Ko e toko fā eni naʻa nau ʻomai, nau hiki mai ai eni ʻo lava ʻo fakamoʻui. Pehē ange meʻa ʻe au, ʻe pehē pē kitautolu. Ke tau ʻomi kinautolu ʻoku nau palalaisi, ʻoku nau ʻikai ke nau lava haʻu pē ʻiate kinautolu. ʻE fai ʻe Kalaisi hono fakamoʻui. Pea fakamoʻui atu, ʻoku ʻikai ko e fakasino pē, kae fakamoʻui fakalaumālie. Ko e taumuʻa ʻa Sīsū ke fakamoʻui e tangata kakato. He naʻe lave ki ai e faifekau he talateu. He naʻe ʻikai te u haʻu, ʻi Mātiu vahe 9 veesi 13. Naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e māʻoniʻoni, ka ko e angahala ke fakatomala. Ko eni ia ʻa e fakamoʻui ko ē ʻo e tangata kakato. ʻA eni ko eni ko ē naʻa ne lea ange ko ē ki he tangata mahaki pepe, kuo fakamolemole hoʻo angahala. Ko e fakamoʻui ia ʻo e tangata kakato, fakasino, pea mo fakalaumālie. Ko e talanoa ko ē ki he kaunanga ko eni naʻe puke ia ʻa toto ʻi he taʻu ʻe 12. Fanongo ia, ʻoku haʻu ʻa Sīsū, kuo ʻosi kotoa e kau toketā pea kuo tuʻutāmaki ai, heʻene ʻalu holo ai. Pea fanongo pē ia, pea pehē pē ʻi hono loto ʻoku haʻu ʻa Sīsū, ʻi he veesi 28, kuo pehē ʻe ia, kapau te u ala mei he kofu, te u moʻui ai. Fakatokangaʻi ange ko e foʻi lea tatau pē eni he moʻui, he lea naʻe tohi ai eni. Ko e lea tatau pē eni te u moʻui ai. ʻOku ngāueʻaki ko eni ʻe Sīsū ko eni he Luke vahe 19 veesi 10. Naʻe haʻu ke kumi mo fakamoʻui. Mātiu vahe 1 veesi 21. Te ne fanauʻi ʻa e tama pea ui hono huafa ko Sīsū. Ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai. Ko e lea tatau pē eni. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa e kaunanga ni, kuo ʻosi kotoa ʻene feinga. Pea ko eni kapau ka te u ala pē ki ai. Fakatokangaʻi ko e ongo talanoa ko eni, ko e tokotaha naʻe mamata ki ai ʻa Sīsū. Ko e fefine naʻe haʻu ia ʻo toi mei mui. Ka naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū he taimi naʻa ne ala ai. Naʻe ʻoange pē ʻe Sīsū e faingamālie ki ai. Pea ko ʻene lea, ʻofefine, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻA ia ko ʻene hanga ʻo ʻomai e fakakaukau, pe ko e hā, ka ko e taumuʻa ʻoku ke haʻu ai ki he ʻOtua, ʻoku ʻafioʻi ho faingataʻa, pea mo ho palopalema. Ko e pole leva eni. ʻOmi ʻe Sīsū, Sione vahe 14 veesi 12. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ʻoku tui kiate au, ko e ngaahi ngāue ʻoku ou fai, ʻe fai ʻe ia foki, pea te ne fai mo ia ʻoku lahi hake, koeʻuhi ko ʻeku ʻalu ki heʻeku Tamai. ʻOku finangalo e ʻOtua ai pea ko hono loto eni, ke tau fakahoko kitautolu e ngāue, toe lahi ange, ʻa e ngāue tatau pē. Ka mou fakatokangaʻi ange eni, fakaʻosi ʻaki eni. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui fakasino kinautolu. Naʻe mate pē kinautolu ia. Mate kotoa pē kinautolu. Pe ko hai pē fakamoʻui fakasino. Naʻa nau aʻu pē nautolu ki ha taimi ʻe mate. Mahalo pē ʻoku tau aʻusia he tokolahi. Ka te tau ʻalu kotoa pē ʻo mate. Ka ko e taumuʻa ko ē ʻa Sīsū ia. Ke ʻikai ke tau moʻui lelei angahala. Ka ko ʻene taumuʻa ke maʻu he tokotaha kotoa pē ʻa e foaki ʻofa ʻo e moʻui taʻengata. Ko e taumuʻa fisifisimuʻa ia ʻa e ʻOtua. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua, ke fakamoʻui ʻa e tangata kakato. Tatau pē kia koe, tatau pē kiate au. Pe ko e hā e ngāue ʻoku ta fai. Ko e ngāue ʻoku ta tokoni ʻaki ai, kātoa, kātoa ia, ʻoua naʻa ngalo. Ko e taumuʻa ko ē ʻa Sīsū, ke fakamoʻui e tangata kakato. ʻIkai pē, ko e fakasino, pe ko e hā e fiemaʻu vivili, ʻe lava feau ʻi māmani, ka ke lava aʻusia, pea mo ʻitāniti. Mahalo ʻe kiʻi lave pē he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito Faifekau, tau hoko pē ki he ʻaho Pulelulu. Mālō, ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo ngāue mai ʻaki ʻe he kau tangata ʻi muʻa ʻiate au, kae hoko atu ki he ʻaho Pulelulu. Ko e ʻaho Pulelulu ko e konga ua ia ʻo e konga ko ē naʻe fakamatala mai ki ai ʻa Faifekau Samisoni Lolo. Te fakavavevave pē ko e ʻuhinga pē ko ʻetau taimi. Fele ngaahi poini lalahi ʻoku ʻomai he ʻaho Pulelulu. ʻA pē meʻa ʻe malava ke fakahoko atu. Ko e konga ʻuluaki ʻoku mahuʻinga ia he ʻaho Pulelulu, naʻe ʻikai ke taha pē founga ngāue ʻa e ʻEiki. Tala mai ʻe Mātiu vahe 4 veesi 23, pea ʻalu ʻa Sīsū he potu kotoa pē ʻo Kāleli, ʻo akonaki ʻi honau ngaahi falelotu, pea malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga, ʻo ne fakamoʻui ʻa e mahaki kehekehe kotoa pē, hangatāmaki kotoa pē, naʻe ʻi he kakai. Founga eni ʻe tolu ai ki he ʻEiki, heʻene ngāue, ko e akonaki, ko e malangaʻaki, pea mo e fakamoʻui. Mahino pē ʻa e mavahe ʻaupito ʻa e fakamoʻui, ka ʻoku vāvāofi e akonaki pea mo e malangaʻaki. Ko e akonaki ʻoku ngāue lahi taumuʻa, taumuʻa ia ki he ʻilo. Ko e malangaʻaki ʻoku, ko e malanga ʻoku taumuʻa ia ki he liliu moʻui. Sai pē ʻoku mahino pē te na lava pē ʻo felākāki ʻa e ongo ngāue ko eni. ʻE lava pē kita ʻo akoʻi ha meʻa, ʻo mahinoʻi ha tokotaha. Ka ʻikai ke liliu ʻa ʻene moʻui ia ʻana. Naʻe fakatalanoa ki ai e Faifekau Samisoni Lolo ʻanenai. Sai, ʻomai ko ē ki he siasi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi foaki kehekehe. ʻE kakai ʻoku nau poto he akonaki, ʻe kakai ʻoku fakakoloa ʻaki e malanga, ʻe kakai ʻoku fakakoloa ʻaki e fakamoʻui. Ko Ko e pole heni ke tau ō mai ki he ngāue ʻa e ʻEiki, haʻu mo e meʻa ʻoku tau maʻu. Tautolu ko eni ʻoku lava e faiako, akonaki, ō mai mo ia. Tokoni ki he ngāue. Tautolu ko eni ʻoku lava e malanga, ō mai mo ia. Tokoni ʻaki ki he ngāue. Tautolu ko eni ʻoku lava e fakamoʻui tatau pē, pe ko e sumpa, pe ko e meʻa fakameʻatokoni, fanga kiʻi ʻilo ke tokoni ki he moʻui, ō mai mo ia ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Pea neongo ʻa e kehekehe ʻa e ngaahi founga, ka ʻoku taha pē meʻa ʻoku taumuʻa ki ai. Pea ʻoku fiemaʻu lahi ʻaupito, ʻaupito e fakamatala e lēsoni. Ke huluhulu he ʻEiki ʻa e founga ke te ngāue ʻaki hono taimi ki he kakai ke te ngāue ʻaki ʻa e ngaahi founga ko eni. Pea ʻoku ʻomai e tohi ko ena Maʻake vahe 1 veesi 32 ki he 39, ke fakamāʻopoʻopo atu pē ʻeku ʻaho. ʻA e meʻa talanoa mālie naʻe hoko. Fakamoʻui mahaki pē ʻa e ʻEiki, sio ki he founga naʻe ngāue ʻaki e ʻEiki, fakamoʻui mahaki pē ʻEiki ʻo aʻu ki he efiafi. Tokolahi mai kakai ki ai, fakamoʻui mahaki pē. ʻIkai ke ʻasi ha talanoa, fekauʻaki mo ʻene akonaki pe ko haʻane malanga. Hili pē ko ia ki he pongipongi ʻe taha, mole atu e ʻEiki ki he potu lala ʻo fai ai ʻene lotu. Muimui atu ʻa Saimone mo e kau tangata ʻo talaange ki ai, ʻEiki, ko e kakai ē ʻoku nau tali mai hē. Veesi 38 ʻo Maʻake vahe 1, talaange ʻe he ʻEiki ia, ke tau ō ki he ngaahi potu kakai ʻoku ofi mai. Tali mai kakai hē, talaange ʻe Sīsū ke nau ō ki he feituʻu kehe. Koeʻuhi ke u malanga ai foki, konga kimui ʻo e veesi 38. Koeʻuhi ke u malanga ai foki, he ko ia ia naʻa ku haʻu ai. Pea naʻe ʻalu ʻo malanga ʻe ia ʻi honau ngaahi falelotu ʻi Kāleli kotoa pē, mo ne kapusi ʻa e kau tēvolo. Ko fē taimi ke te nofo ai ʻo fai e ngāue ki he feituʻu ko ē? Ko fē taimi ke te ʻalu ai ki he feituʻu ko ē? Ko fē taimi ke te fai ʻaki e malanga? Ko fē taimi ke te ngāue fakamoʻui mahaki ai? Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku huluhulu pē pea mei he ʻEiki, pea mei he Laumālie. Ko e konga lahi naʻe manavasiʻi ki ai ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga naʻe ʻāfea pē loto ia e kakai, ʻo nau ofoofo pē ʻi heʻene fai mana fakamoʻui mahaki. Kae ngalo ʻiate kinautolu naʻe ʻi ai e taumuʻa ia ʻe taha naʻe toe mahulu ange naʻe haʻu ai, ko e fakamoʻui ʻo e laumālie. Pea ko e fakaʻosi atu pē ia e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ke tau tokanga, ko e fakamoʻui mahaki, ko e malanga, ko e akonaki, ko e tauhi, ko e tokanga, ko e tokoni, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga pē. Ko e hala fononga ia ki he ngataʻanga. Ko e hala fononga ia ki he misiona ʻoku mahuʻinga ange. Pea ko e hā e misiona ʻoku mahuʻinga ange mo mahuʻinga taha? ʻE Sione vahe 10, veesi 10, konga kimui e veesi ʻoku pehē, kuo u haʻu au ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea ke nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ko e kātoa ʻetau tokanga, ko e kātoa ʻetau tokoni, ko e kātoa ʻetau tauhi, ʻetau malanga, ʻetau akonaki, ʻa ʻetau fakamoʻui mahaki, ko e taumuʻa ke maʻu e kakai ʻa e moʻui, ʻo ʻikai ke ʻo maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Fakamāʻopoʻopo mo e fakaʻosi ʻetau lēsoni, ʻio mai e faifekau. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻaofaki. Kae ʻatā ke u kau atu ʻi hono tālangaʻi ʻa e kaveinga mātuʻaki mahuʻinga moʻoni, moʻoni kiate kitautolu. Te tau fakafehuʻia ko hai tū kitautolu ke kākākunga pea mo e Fakamoʻui mo ʻene misiona ngāue. Ka ʻoku ou tui kuo mokoi pē hono finangalo ke tuku falala mai ʻa e ngāue ni ke tau hoko atu. Pea ko hota koloa kuo tō mei langi ʻi taupotu. ʻO hangē ko e fakamaʻalaʻala mahino ʻaupito kuo fai ʻe he kau tangata ʻi he houa ko eni, ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Pea ʻoku tau sio pea tau fakafehuʻia, natula fēfē. Ko e hā ʻa e meʻa te tau fai ke tau hangē ko Sīsū, ʻo hangē ko e pole? Kuo mou hanga ʻo ʻomai ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, pe ko ʻene tokoni, pe ko e ngāue fakatauhi, pe ko ʻene tokangaekina, talamai kiate kitautolu, ʻo hangē ko e lea kuo tapaekina, naʻe tukutaha ʻene tokanga mo ʻene ngāue ki he tangata kakato. He ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ʻa e sino, fiemaʻu ʻa e ʻatamai, fiemaʻu fakasōsiale, fiemaʻu fakalaumālie. Naʻe ʻikai ke fakapalataha pē ʻa e ngāue ko eni ʻa Sīsū, ke tāfataha pē ki he tafaʻaki fakalaumālie ʻa e tangata, ka naʻa ne ngāue ki he tangata kakato, ʻa e sino, ʻa e ʻatamai, ʻa e laumālie, pea mo e sōsiale. Pea ko e fehuʻi leva ʻo e houa ko eni, ko e taumuʻa ia ʻo e ʻaho Tuʻapulelulu. Ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga kia Sīsū? Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ai ʻa Sīsū kiate koe pea mo au? Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku kau ʻi he lau kia Sīsū? Ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni. Pea te u toʻo mai pē ʻa e foʻi fakakaukau ʻe tolu mei he Kosipeli ʻa Mātiu vahe 25. ʻOku ʻi ai ha talanoa ʻiloa fakatātā ʻe tolu. Ko e ʻuluaki e talanoa, ko e talanoa ki he kau tāupoʻou ʻe toko 10. Naʻe ʻi ai e kau tāupoʻou ʻe nima, taku ʻo pehē ko e kau tāupoʻou vale. Pea ʻi ai e kau tāupoʻou ʻe nima naʻe taku ʻo pehē ko e kau tāupoʻou poto. Pea ko hona kehekehe, he naʻa nau ʻalu kotoa pē pea mo e maama. Ka ko e kehekehe, ko e toko nima ʻiate kinautolu, naʻa nau toʻotoʻo ʻe kinautolu ʻa e meʻi lolo ko e talifaki. He ko e natula ko ē ʻo e kātoanga taʻane ʻi Palesitaine, ʻoku ʻi he fāmili pē ia ʻa e taimi ke kamata ai ʻa e kātoanga. Pea ʻi he maau ko ia, ʻoku ʻalu leva ʻa e tangata taʻane mei he mui kolo ko ē ki he mui kolo ko ē, pea ʻoku ne tānaki ʻa e kau fakaafe kotoa pē. Pea ko e kau fakaafe, kuo pau pē ke nau toʻotoʻo mai e kiʻi maama. Pea ko ia ia ʻe fakaʻatā ʻaki ke nau hū ki he feituʻu ko ē ʻe fai ai e kātoanga taʻane. Ko e pango, kuo maha e lolo. Pea kumi leva e toko nima ko ē. Ka ʻi heʻenau aʻu mai, kuo songo e kātuma, pea kuo tāpuni ʻa e matapā. Talanoa hono ua ko e tufa talēniti. Nima ki he tokotaha, ua ki he tokotaha, pea taha ki he tokotaha. Ngāueʻi leva ʻe he tokotaha naʻa ne maʻu e talēniti ʻe nima. Ne ngāueʻi leva e tokotaha naʻa ne maʻu e talēniti ʻe ua. Ka ko e tokotaha ko ē naʻe foaki ki ai e talēniti ʻe taha, hangē ko ē ʻoku fuaʻa ia pe loto kovi, siʻisiʻi haʻana ia, kae ʻave ia ʻo lahi ko e nima, ko e ua ē. Pea mole hono taimi ʻene fakakaukaua e tafaʻaki ko ia, pea ne tanu leva ʻe ia ʻa e talēniti. Foki mai ʻa e ʻeiki, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fua ʻo e talēniti ko ia, ke hangē ko e talēniti ʻe nima mo e talēniti ʻe ua. Talanoa fakaʻosi, ko e utu taʻu. ʻOku hangē ha tangata ʻoku ne hanga ʻo vahe ua ʻa ʻene fanga monumanu, hūfanga he fakatapu. Fanga sipi ki hono nima toʻomataʻu, fanga kosi ki hono nima toʻohema. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tokanga lahi mai ki ai ʻa Sīsū? Ke tau ngāue fakatatau pea mo ia. Ka ko e hā nai ʻa e meʻa mahuʻinga kia Sīsū kiate koe mo au ʻoku ta tali ʻa e fakaafe mo e pole ke ta fai e ngāue ni ʻo hangē ko Sīsū. ʻUluaki, ko e kātoanga taʻane. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga kiate kitaua ʻi he houa ko eni. Ko e lolo ʻoku ne fakatātaaʻi he Tohi Tapu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokanga fika ʻuluaki ʻa Sīsū ki he tokotaha fakamoʻoni ke tau fonu laumālie moʻoni. Ua, talanoa e tufa talēniti. Te tau mole taimi, ʻetau fakafekiki, ko e hā kuo lahi ai ē, siʻi ai ē, mahuʻinga ē, ʻikai mahuʻinga ē. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa Sīsū he talanoa hono ua, ke tau faitotonu hono ngāueʻi ʻa e meʻaʻofa kuo foaki atu maʻau, kuo foaki mai maʻaku. Pea ko e talanoa fakaʻosi ki he sipi pea mo e kosi. Te u pehē, ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa Sīsū he talanoa ni, ke ta hoko ko e Kalisitiane moʻoni. Talanoa fiehua ai ha ʻeletā mo ha mēmipa ʻo e siasi. Pea ʻeke ange ʻe he ʻeletā ki he mēmipa ko eni, ke ʻiloʻi e papālangi pea ʻoatu mo hono hingoa. Talaange ʻe he mēmipa ʻo e siasi, ʻio, ʻoku ou ʻiloʻi. Talaange ʻe he ʻeletā, naʻa ma talanoa mo e papālangi. Talamai ʻe he papālangi, ko ʻeku sio ki he mēmipa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, pea u ʻilo mei hono fofonga mo ʻene tōʻonga, ko e tangata Siasi ʻAhofitu. Pea ko e fai atu ʻemau feohi, pea u ʻilo ʻe au, ʻoku ʻikai ko ha tangata Siasi ʻAhofitu ia. Tangata ia ko eni ngalingali ko e tangata Siasi ʻAho Ono ia. Pea ʻeke ange ʻe he ʻeletā, ko e hā ʻoku pehē ai hoʻo fakakaukau? Talamai ko e tangata ʻAhofitu, ko eni kuo liliu ʻo pehē ko e tangata Siasi ʻAho Ono. Talaange leva ʻe he papālangi, meʻa naʻa ku sio ki he tangata, naʻe kai puaka ia. Mahalo pē te ta kata ʻi he houa ko eni. Ka ko e tokanga fika tolu ʻa Sīsū ki ha tokotaha fie ngāue hangē pē ko ia, ke ta hoko ko e Kalisitiane moʻoni. Pea te u fakamāʻopoʻopo atu. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu, talamai he tohi ko ia ʻa Mātiu, te u fie hanga pē ʻo lau ʻa e veesi ko eni kiate kitautolu, vahe 25, pea mo e veesi 34. Pea toki pehē ʻe he tuʻi kiate kinautolu ʻi hono nima toʻomataʻu, haʻu ʻa kimoutolu kuo monūʻia ʻi heʻeku Tamai, ʻo maʻu ʻa e puleʻanga kuo teu maʻamoutolu. Houʻeiki fanongo he houa ko ē, ko e taumuʻa ia ʻo e ngāue maʻongoʻonga ʻa Sīsū, ke feau ʻa e fiemaʻu ʻo e moʻui ʻo e tangata kakato, ke hokosia ʻa e ʻaho ko eni, ke tau kau kotoa ʻi he tafaʻaki ʻo e nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, he ko kinautolu pē ko ia te nau maʻu ʻa e faingamālie ke mou hū atu ā ʻo maʻu ʻa e puleʻanga nāunauʻia kuo teu ʻe he ʻEiki maʻau pea mo au. Ko e fehuʻi ʻo e houa ko eni, te ke kau nai ai, te u kau nai ai? Ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki, ke tau fai ha fili fakapotopoto maʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō e fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, ʻave faingamālie ko eni ki he kau hiva ke maʻu ʻetau foʻi hiva ke fakaʻosi ʻaki ʻetau houa ako lēsoni. Pea te u toki fai atu haʻatau lotu. Pea ka hili pē ko ia ʻetau lotu ko ia, te tau hoko ai pē ki heʻetau houa malanga, ʻe fakahoko atu ʻe Samisoni ʻetau lea talitali, hiva kau hiva, lotu Samisoni, hiva kau hiva, pea malanga faifekau ʻo hiva fakaʻosi kau hiva, pea toki lotu tuku ʻa e faifekau. Mai Siaosi ʻetau hiva, ke fakakakato ʻaki ʻetau houa ako lēsoni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi mo fakamālō ko e lēsoni kuo fai hono akonekina ʻa kimautolu. Mau kolea pē hoʻo fakahinohino ke ne hinioʻi ʻemau moʻui he hangē ko ia kuo mau fanongoa, pea mau lalaka ʻo fakatatau pea mo hoʻo tākiekina. Fakamālō atu he talēniti kuo ke foaki ki he kau hiva kae ʻumaʻā e kau tangata kuo mau vahevahe hoʻo lēsoni. Fakatotoka ia he loto e kau fanongo, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu pē ki heʻetau houa lotu, malanga, fakamālō atu e faifekau, kae ʻumaʻā faifekau Samisoni, Toketā, pea Kaihaʻasi, ʻi he fakahoko lelei hono ako ʻetau lēsoni, pea tau toki hoko atu he uike kahaʻu, ʻi he lēsoni tatau, hono fakakakato e lēsoni 13 ko eni te tau ako ki ai. Ka ko e taimi ko eni, tau hoko ai pē ki heʻetau houa malanga. Mālō. Mālō muʻa e laumālie mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope. Kole pē ke u fakamalumalu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe kamata ʻaki e polokalama ni. Mālō muʻa ʻetau maʻu e Sāpate lelei ko ē, pea mo fakaʻofoʻofa. Tau ange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, pea mo e ngaahi, pea mei ʻapi na, mo meʻa mai ki heʻetau polokalama malanga ʻo e hoʻatā Sāpate ko eni. Pea ko e fakatauange ia, hoko e pōpoaki ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakalotolahi, fakalototoʻa. Pea ne feau ha ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ngaahi fehuʻi ʻoku tau tāfili ai. Lolotonga ʻetau moʻui ʻi ha māmani ʻoku maumau, māmani ʻoku puputuʻu, lolotonga e ʻātakai ko eni ʻoku tau ʻi ai. Talitali lelei e laumālie kotoa pē. Fē pē tapa e kolo pē ʻoku ke meʻa mei ai, ʻoatu e talitali lelei, pea mei he polokalama ko eni, pea mei ʻAokalani, pea mo e tangata malanga. Faifekau Sione Kakala, ʻoatu e talitali lelei kiate koe, e pōpoaki ʻoku ke teuteu ʻi he pongipongi ni. Fakatauange pē fai tāpuekina koe, meʻangāue koe ʻOtua, ʻi he pōpoaki ʻo e pongipongi ko eni, ke hoko pē ia ko e fakamoʻui. ʻO ʻikai pē ki he fakalaumālie, ka ke tāpuaki, pea mo fakakakato, ʻa e fakamoʻui ki he tangata kakato. Ko ia ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻoatu e talitali lelei, kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, ke tau malanga ʻi he pongipongi ni. Fakaafeʻi e kau hiva ke nau ʻomai ha hiva, kimuʻa ia pea tau fai ha lotu. Mafimafi ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻo ʻafio. Mau fakafetaʻi kotoa pē ʻEiki he pongipongi fakakoloa. ko ha Sāpate ʻe taha ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. Pea neongo pē ʻEiki ʻoku mau moʻui ʻi ha kuonga ʻoku feliuliuaki ʻa hono ʻea, feliuliuaki pea mo e ʻātakai. Kae fakafetaʻi pē ʻEiki ʻoku teʻeki ai ke mau aʻusia ha ʻata ʻe taha e feliuliuaki pea mei he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Sāme ʻoku mau fanongo ʻEiki, tuku pē muʻa ke langa hake ʻemau moʻui ʻaki e ʻofa, ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻEiki. ʻOku mau aʻusia kotoa ia he pongipongi ni. ʻEiki ʻoku mau hanga atu, ko e pōpoaki ʻoku ʻamanaki ʻomai ʻe hoʻo tamaioʻeiki. Lea mai ʻiate ia ʻi hoʻo folofola ʻEiki. Pea tuku ke aʻu atu ʻa e ngaahi pōpoaki ʻo e pongipongi ni ki ha taha pē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga palopalema. Tuku ke hoko ia ko e faitoʻo ki ha ngaahi loto fale ʻoku ʻi ai ha faingataʻa pe ko ha pōpoʻuli. Tuku pē ke hoko ia ʻEiki ko e tāpuaki ki ha ngaahi loto fale ʻoku nau fiemaʻu vivili ʻa e ʻAfiona. Ki ha ngaahi loto fale ʻoku nau fiemaʻu vivili ʻEiki ko e fiemaʻu fakaesino. Tuku pē ke hoko ʻa hoʻo folofola ʻi he pongipongi ni, ko e mā ia ki he fiekaia, ko e vai ia ki he fieinua. Mahulu atu ʻEiki, ko e fakamoʻui ia ki he tangata kakato. Faitāpuekina kotoa ʻEiki ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. ʻOku mau ʻamanaki ʻEiki, tuku pē ke hoko ʻa e pōpoaki, ka mau fakafeangai he houa ko eni, ko ha ʻinisēnisi namu kakala ia ki hoʻo ʻAfioʻanga. ʻOku kole he ngaahi tāpuaki ni, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi kau hiva ke nau toe ʻomai pōpoaki hiva hono ua. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa aofaki. Pea mei he polokalama ni, ʻe tuku pē muʻa ke u fakatulou atu pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fai hono fakatapua. Kae ʻatā muʻa pea mo e motuʻa ni ke u fakakakato ʻa e fatongia malanga ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Tau tuku fakafetaʻi kotoa pē ki langi taupotu ʻi he toe fakafelongoaki kitautolu fakafou atu ʻi he meʻangāue fakatekinolosia ko eni, neongo ʻa e fakataputapui hotau fonua ni, pea pehē fakamāmani lahi, kae fakafetaʻi ʻa e maʻu koloa ke ta felongoaki ai ʻi he houa ko eni, fakafou atu ʻi he meʻangāue ni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, Samson Lolo, koeʻuhi ko e fakafeʻiloaki pea mo e lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻa e houa malanga ʻo e houa ni. Fakamālō atu ki he kau hiva, mālō e tala pōpoaki, pea ko e moʻoni e moʻoni, ke ʻa e ʻOtua pē ʻa e ngeia, ke ʻa e ʻOtua pē ʻa e langilangi, ke ʻa e ʻOtua pē ʻa e nāunau mo e kolōlia ʻo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fakahoko. Pea neongo kotoa pē ngāue ʻoku tau fakahoko, ka ko hono fakaola ʻoku fai pea mei langi taupotu. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, Pelikani ʻEsau, ʻi he fakakoloa ʻa e motuʻa ni ke u fakafofonga atu ai kimautolu ʻi he tala pōpoaki ʻo e houa ni. Ko e veesi malanga ki he houa ko eni, ʻoku toʻo ia pea mei he tohi ʻa Ngāue vahe 26, pea mo e veesi 16, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ke ke tuʻu hake ʻi ho vaʻe, he kuo u hā atu kiate koe, koeʻuhi ke u fakanofo koe ko e faifekau mo e fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa kuo ke mamata ai, mo e ngaahi meʻa foki te u fakahā kiate koe. Kaveinga malanga, tuʻu hake muʻa maʻa Sīsū. Tuʻu hake maʻa Sīsū. Tokua ʻi he taʻu 1858, naʻe ʻi ai ha fuʻu fakaakeake lahi ʻi Filatelifia. Pea ne fakatahataha mai ai ha fuʻu kakai fakafuofua ki he toko 5000, ke nau fanongo ki he faifekau malanga, ke ne hanga ʻo talaki ʻa e pōpoaki ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻi ai ʻa e māfana lahi, pea mo e ngāue lahi mai ʻa e Laumālie, ʻo ʻikai ngata pē he faifekau ni, kae pehē foki kiate kinautolu naʻa nau lava mai ʻi he polokalama malanga ko eni. Pea ʻi he fakakaukau ko eni, naʻe fai ai ʻe he faifekau ha ui mo ha fakaafe. Pea pehē ni leva ʻa e fakaafe: Ke mou ʻalu he taimi ni, ʻa kimoutolu ʻa e kau tangata ʻo ngāue maʻa Sīsū. Pe ko hono toe fakalea ʻe taha, naʻe ʻoatu he faifekau ni ha fakaafe ki he fuʻu lauafe ko eni, ha kakai ʻoku nau loto ke foaki ʻenau moʻui, ke nau ʻalu ʻo fakahoko e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea pehē he fakamatala, naʻe feʻunga mo e toko 1000 ʻa e fuʻu kakai naʻa nau tali ʻa e fakaafe ko eni. Meʻapango, hili ange ha ngaahi ʻaho, naʻe hoko ha fakatamaki ki he faifekau malanga. Pea ʻi he fakaikuiku ʻa e moʻui ʻa e faifekau ni. Naʻe tuʻu pē ʻene tangataʻeiki he tafaʻaki mohenga ko e faifekau mālōlō. Pea ne ʻeke hifo ki hono foha, kapau te ke taliui ki he ʻOtua, ko e hā nai ha pōpoaki tuku ke tala kiate kinautolu naʻa nau tali hoʻo fakaafe? ʻIo, naʻe tafe ʻa e loʻimata pea mei he fofonga ʻo e tangataʻeiki faifekau ni. Pea ne talaange, tala muʻa ki he kau tangata ke mau tuʻu fakataha maʻa Sīsū. Ko e pōpoaki ena naʻe fakaʻamu ʻa e faifekau ni ke fakaaʻu kiate kinautolu kuo nau loto tō ke foaki ʻenau moʻui ke nau ʻalu atu ʻo fai ʻa e ngāue maʻa e ʻEiki. Hanga leva ʻe he faifekau ko hono hingoa ko Siaosi Tāfield, ʻo ne hanga ʻo teuteu ʻa e malanga tuku ʻo e meʻa fakaʻeiki. Pea naʻe toʻo mai leva ʻa e tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 14, ko ʻene veesi malanga ia ke fakahekeheka ʻaki ʻa e folau ʻa e faifekau ko eni. Pehē ʻe Paula, ko ia ke mou tuʻu kuo nonoʻo ʻaki ʻa e moʻoni ʻa e kongaloto, pea ʻai ki he fatafata ʻa e sifa ko e māʻoniʻoni. Pea ko e fakamāfana ko e malanga ʻa e tangataʻeiki faifekau, naʻa ne fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e kiʻi himi naʻa ne hanga ʻo faʻu, pea mei he lea tuku ko ia ʻa e tangataʻeiki faifekau kuo ne tō tau. Pea ko e kiʻi himi ni ko e konga himi naʻa ne pehē, tuʻu hake, tuʻu hake maʻa Sīsū ʻi he lotolotonga ʻo kinautolu ʻoku toe, pea fakamoʻoniʻi kiate kinautolu ko e mate ʻiate ia pē ko e ikuna. Houʻeiki fanongo he houa ko ē, ko e ikuʻanga ia ʻo ha taha kuo ne tuʻu maʻa Sīsū. Neongo ʻe hūfia ʻe mate ʻene moʻui, loto fale ʻo e fāmili, ʻi he loto fale ʻo e siasi, ʻi he fonua, neongo ʻe tutui mai ʻa mate, ʻo ne toʻo atu ʻaki hono nima momoko ha ʻofaʻanga he fāmili, ka ko ha tangata pe ko ha fefine kuo ne tukupā ʻene moʻui ʻe tuʻu maʻa Sīsū, tala mai ʻe hoko pē ʻa mate ia ko e ikuna pē ia ʻiate ia. ʻOku ʻikai ko e mate ko e ngataʻanga ia ʻamanaki. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki mo e tuʻamelie ia ki faʻitoka. Pea ko e lea tuku ia naʻe fai ʻe he faifekau ko eni kuo ne tō tau, ke nau tuʻu fakataha maʻa Sīsū. Veesi malanga he pongipongi ni, ʻoku ʻasi tuʻo tolu he tohi Ngāue ʻa hono hanga ʻe Paula ʻo fakamatalaʻi ai ʻa hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ia ʻi he hala ko ia ki Tāmasikusi. Mou meaʻi kotoa pē ʻa e talanoa ko ia. Tala mai he vahe 26, naʻe tuʻu ai ʻa Paula ʻi muʻa ʻi he ʻao ko ia ʻo e tuʻi ko ʻAkilipa. Pea ne toe hanga ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e ui ko ia. ʻUluaki ʻasi he vahe 9 e tohi ʻa Ngāue, ko hono ua ʻi he vahe 22, pea ko hono tolu eni ʻoku ʻi ai ʻetau veesi malanga ʻo e pongipongi ni. ʻO e vahe 26, ko e talaloto ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ʻi he ʻao ʻo e tuʻi ko ia ko ʻAkilipa. Naʻa ne lea ʻaki pea ne hanga fakamahinoʻi ʻi heʻene fou he hala ko Tāmasikusi, ne ulo e maama, ko e maama pea mei langi taupotu, pea ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki, ʻE Saula, ko e hā kuo ke fakatangaʻi ai au? Pea talaloto leva Saula, Tuʻi ʻAkilipa, mei he ui fakahangatonu mei langi ko eni kiate ia, naʻa ne tuʻu ai ʻo tali ʻa e ui, talu pea mei he ʻaho naʻe fai ai hono ui. Houʻeiki fanongo, ko e tuʻu hake maʻa Sīsū, Ko e ui fakahangatonu. Ko e ui ko eni ʻoku ʻikai ke tau talifekau taʻutu pē. ʻOku ʻikai ke fai ha talifekau tokoto mohe pē. Ko e ui ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau tuku hake. Pea ko e fakaafe pōpoaki he houa ko eni, ʻoku tau ʻi he lotolotonga ʻo e Kōviti 19. Pōpōʻuli e kahaʻu ʻo e fonua. Pōpōʻuli e kahaʻu ʻo e puleʻanga. Ko e ngaahi puleʻanga hau fakaʻekonōmika ʻo māmani, kuo nau teki he ngāue ʻa e Kōviti 19. Pea ʻi heʻene pehē, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hota society, tuʻunga ʻoku ʻi ai hota māmani, houʻeiki fanongo he houa ko eni, kuo pōpōʻuli ʻa e kahaʻu. ʻOku taʻepau ko e hā e meʻa ʻoku pukepuke ʻe he kahaʻu maʻa kinautolu. Ka ko e fakaafe ʻo e houa ko eni, ko e ui maʻau, ʻoku ke meʻa mai he loto fale ʻo e fāmili, ki he mēmipa ʻo e siasi, ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ke toe foki mai ʻa hotau ʻEiki, tau fakatokangaʻi, ko e ui mo e fakatokanga ʻo e pongipongi ni, ke tau tuʻu muʻa maʻa Sīsū. ʻI ai e niʻihi ia kuo mole ʻa e ʻamanaki. ʻI ai e niʻihi kuo nau taʻutu. ʻI ai e niʻihi kuo nau tākoto. Hangē ko ē kuo ngata ʻa māmani. Mole ʻamanaki. Ka ko e pongipongi ni, ʻoku ou fakaafe kiate koe ʻoku ke meʻa mai, ʻoku fiemaʻu ke ta tuʻu kitaua. Tuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e fuʻu mālohi ʻo e mahaki fakaʻauha, fakamāmani lahi ko eni, he ʻoku ʻi ai e fekau ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke ta hanga ʻo talaki. Pea ko e ʻuhinga ko ē, ʻa e pehē ko ē ʻe Paula, kuo u tuʻu ki hoku vaʻe. He ko e taha ʻoku talifekau, ʻoku ne tuʻu ʻo tali ke tō mai ʻa e fekau ko ia, ka ne ʻalu ʻo fakahoko ʻa e fekau. Pea ʻi heʻene pehē ʻi he houa ko eni, talamai kiate kitautolu, ʻi he fakakaukau ko eni, naʻe meimei ongoʻi ʻe Paula ia ʻa e mafi ʻo e ʻOtua kuo ngāue loto ʻiate ia. Pea neongo pē ʻa e fefeka ʻa e ʻahiʻahi pea mo e fakatanga ko eni, naʻe fakapapauʻi pē ʻe Paula te ne tuʻu maʻa e ʻEiki. Pea ko e fili ko eni ʻoku hangē tofu pē ia ko e tala fakatātā ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu vahe 13 veesi 44. Ko e talanoa ia ki he koloa fufū ʻi he loto ngoue. Pea ko e ʻilo ko ē ʻe he tangata ʻa e koloa fufū ko eni, naʻa ne ʻalu pea ne fakatau ʻene meʻa kotoa pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga, ʻa e fale, ʻa hono koloa, tuku atu kotoa ʻe he tangata ni, pea ne maʻu ʻa e paʻanga, pea ne ʻalu ʻo fakatau ʻa e konga fonua naʻe ʻi ai ʻa e koloa fufū ko eni. Vahe 13 ai pē veesi 45 mo e veesi 46, ko e talanoa eni ki he mataʻitofe mahuʻinga taha. Kumi ʻa e tangata, pea fai ʻene kumi ʻo ne ʻilo ʻa e mataʻitofe lelei taha ko eni, naʻa ne foki pea ne tukuange ʻa e meʻa kotoa pē. Fakatau e meʻa kotoa pē, pea ne ʻalu leva ʻo ne hanga ʻo fakatau ʻa e mataʻitofe ko eni. Pea ʻi he talanoa ʻe ua ko eni, houʻeiki fanongo, taha pē meʻa naʻe kumi, pea ʻi heʻene ʻilo, naʻa ne feilaulauʻi ʻa e meʻa kotoa pē, kehe pē ke maʻu ʻa e meʻa ko ia ʻe taha matemate, naʻe ʻānaua mo e fakaʻamua ʻe hono loto ke ne maʻu. Pea hangē tofu pē ia ko Paula. Talaloto ʻa Paula he tohi ko ia Filipai vahe 3 veesi 7 ki he veesi hono 8. Pehē ai ʻe Paula, ka ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻaonga kiate au, naʻa ku lau ia ko e meʻa ke siʻaki, koeʻuhi ko Kalaisi. ʻIo, ko e moʻoni, pea ʻoku ou lau ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ko e meʻa ke siʻaki, koeʻuhi ko hono lelei lahi ʻaupito ʻo e ʻilo ʻo Kalaisi Sīsū. Ko hoku ʻEiki, ʻa ia kuo u tataki, kuo u kātaki ai ʻa hono liʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku ou lau ia ko e kinohaʻa, kae kehe ke u maʻu ʻa Kalaisi. Houʻeiki fanongo. Ko e laumālie ko ē naʻe ʻi he tangata ko ē naʻa ne ʻilo ʻa e koloa fufū. Ko e laumālie ko ē naʻe ʻi he tangata naʻa ne kumi ki he mataʻitofe lelei taha. Laumālie tatau pē ia naʻe ʻia Paula. He ko e laumālie ia ʻo ha tangata ʻoku ne kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tala mai ʻe Paula, ko ʻene maʻu ko ē ʻa Kalaisi, kotoa e ngaahi meʻa naʻa ne moʻui ʻaki, kotoa e ngaahi meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai, tala mai, veve kotoa, hala pē ia hanau mahuʻinga, naʻa ku hanga tukuange pea u feilaulauʻi, kehe pē ke u maʻu ʻa Kalaisi. Pea ko e Kalaisi ia kuo ne tuʻu hake ai ke ne tali ʻa e fekau meiate ia. ʻI he talaloto ko ia naʻa ne fai, ke ke tuʻu hake ʻi ho vaʻe. Pea pehē, he kuo u hā atu kiate koe. Taimi ko ia naʻa ne sio ai ki he fuʻu maama ko eni, paʻulu e fuʻu toʻa ko eni. Tangata naʻa ne pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. Tangata naʻa ne pehē kuo ne ʻotua ʻaki e fekau ʻoku ʻomai kiate ia. Mate pe ko e moʻui, kuo u moʻui ʻaki ʻa hoku ui. Fakakaukau pē ʻa Paula ia, ko e ui ia ʻoku lau. Pea ko ʻene fononga he hala ki Tāmasikusi, ko ʻene tali fekau ki he ui ko ia. Ko e ui ke fakatangaʻi e kakai lotu, kakai muimui faitotonu ki he ʻEiki. Tokua pehē he loto Paula, ko e ui ia ʻoku ou laukau ʻaki, ko e ui ia ʻoku ou mahuʻinga ʻaki, mahuʻingaʻia ʻaki. Ka u ka mate au he ui ko ia, koloa pē ke u mate ko e helo au. Pea ʻi he taimi ko ia naʻa ne fononga pea ulo ai e maama ko eni, naʻe paʻulu ai ʻa Saula. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke fakamahinoʻi, Saula, ʻoku hala hoʻo taumuʻa. Saula, te u fakaʻā ho mata, ka ke vakai totonu ki he taumuʻa ʻoku fiemaʻu kiate koe. Pea tala mai, kuo u hā atu kiate koe ʻe Paula, pea kuo u fakanofo koe. Houʻeiki fanongo, ko e fakanofo ʻo Saula naʻe fai pea mei langi. Ko e ngāue naʻe ui fakahangatonu pea mei loto hēvani. Naʻe ʻikai ko ha ui ia ʻe he tangata. Naʻe ʻikai ko ha ui ia ʻe ha siasi. Ko e ui fakahangatonu mei hēvani. Pea ʻi heʻene pehē he houa ko eni, tala mai, te u hanga ʻo fakanofo koe ko e faifekau pea mo e fakamoʻoni. Fakamoʻoni ko eni ʻoku ngāueʻaki he tohi ʻa Ngāue. Pea ʻoku tala mai ko e fakamoʻoni ko eni ʻoku haʻu ia mei he foʻi lea ko e matulosi. Pea ko e matulosi ʻoku tau maʻu mei ai foʻi lea ko e maʻata. Pea ko e maʻata ko ha tokotaha kuo līʻoa ʻene moʻui tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he meʻa ko ē ʻoku tui ki ai. Tau fanongo he kakai kuo nau mate fakamaʻata. Pea ʻoku ʻuhinga hono ui kinautolu ko e kakai mate fakamaʻata, he kuo nau mate ki he meʻa kuo nau tui pīkitai ki ai. Pea ʻoku pehē leva ʻe Paula heni, ko e ui fakahangatonu ko ē mei hēvani, ke fakanofo ia ki he ngāue fakamoʻoni ko eni. Pe ko hono toe fakalea ʻe taha, ke hoko ia ko e maʻata, ke līʻoa ʻene moʻui ki he meʻa ko ē ʻoku mamata ki ai, ki he meʻa kuo ne fanongo ki ai, ki he aʻusia. Ko e natula ia e fakamoʻoni ʻoku tau lolotonga ako ki ai ʻi he kuata ko eni. Pea ko e folofola ia ʻa e ʻEiki he fekau ko eni, ʻe Paula, Ko e taumuʻa ʻeku hā atu kiate koe. ʻOku ou fie fakanofo koe ke ke hoko ko e faifekau. ʻI he taimi tatau pē ke ke hoko ko e fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa kuo ke mamata totonu ki ai, pea mo e ngaahi meʻa te u toki fakahā atu kiate koe. Houʻeiki fanongo, he houa ko eni. Naʻa ʻoku ʻikai ke ta fanongo mo mamata ki he meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ko e fekau ia fakahangatonu mei loto hēvani maʻau pea mo au, he kuo mole hota taimi ʻi he fakakaukauʻi e Kōviti 19. ʻĀ pē ke fakamoʻui e TV ke tau fanongo ko e hā e tala fakamuimui taha ki Kōviti 19. Fakamoʻui e telefoni mo e leputopu ke tau sio ko e hā e ngaahi ongoongo fakamuimui taha ki he Kōviti 19. Kuo tau talanoa ki he Kōviti 19. ʻOku tau ʻalu mo e Kōviti 19. ʻOku tau taʻutu mo e Kōviti 19. ʻOku tau tokoto hifo mohe mo e Kōviti 19. Na ko e ui fakahangatonu eni kiate koe, tuʻusiʻi hifo. Tuʻusiʻi hifo, ʻoku ou fie lea atu he houa ko eni, ke u fakahaaʻi kiate koe, he ʻoku ou fie hanga fekauʻi koe, ko e fekau ko eni ʻi he lotolotonga ʻo e Kōviti 19, ke ke tala ʻa e mafi ʻo Sihova. ʻA e meʻa kuo ke mamata ki ai. ʻA e meʻa kuo ke fanongo ki ai. ʻA e meʻa kuo ke ongoʻi loto pea ke aʻusia hoʻo moʻui. ʻA e fuʻu ngāue lahi kuo fai mai ʻe Sihova. Fiemaʻu ke ta tuʻu ʻo tala. Mahalo pē ko hoto kaungāngāue. Houʻeiki fanongo, ko e Kōviti 19 ko e ongoongo fakamamahi. Hā meʻa ʻoku ta nofo ai ʻo manako ke tala e ongoongo fakamamahi? Kae tuku muʻa ke ta hanga ʻo tala e ongoongo fakafiefia ko eni. ʻI he lotolotonga e ongoongo fakamamahi, he ko e hā e meʻa kuo fakamamahi ai? Kuo lau kilu e kakai kuo nau tō tau he ngāue Kōviti 19. Kuo tokolahi e kakai kuo mole ʻa e ngāue. Mole ʻa e ngāue. Kuo ʻi ai e ngaahi ngāueʻanga kuo tāpuni. Houʻeiki fanongo he houa ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku ou ui ko e ongoongo fakamamahi ʻa e Kōviti 19. Naʻa kuo ui kitaua he houa ko eni. ʻOku fiemaʻu ha taha ke tuʻu hake maʻa Sīsū. Tuʻu hake maʻa Sīsū pea ko e fekau te ne hanga fakanofo kitaua ke ta hoko ko e kau fakamoʻoni. Pe ko e kau mate maʻata, ko e kau maʻata kitautolu. Mateakiʻi e meʻa ʻoku tau tui. Meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai, līʻoa ki ai ʻa e moʻui. Pe ko e hā e faingataʻa te tau fehangahangai pea mo ia, kehe pē ke tau fakaongo atu ʻa e meʻa totonu ʻoku tau mamata ki ai. ʻA e meʻa totonu ʻoku tau hanga ʻo maʻu pea mei he ʻEiki. Tala mai leva, ko e taumuʻa ko ē ʻo e ui naʻe fai ko ē kia Paula, ke ne tuʻu ʻi hono vaʻe, pea ke ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē kuo ne mamata, pea ne mamata ki ai. Tala mai ko hono taumuʻa ʻoku ʻasi ia ʻi he veesi 18. Pea pehē e fakamatala ʻo e veesi 18. Ke fakaʻā honau mata, mo fakafoki ʻakinautolu mei he poʻuli, mei he poʻuli ki he maama, pea mei he mālohi ʻo Sētane ki he ʻOtua. Houʻeiki fanongo, ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke ʻi ai ha kau talafekau. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke ʻi ai ha fakamoʻoni, ha kau fakamoʻoni. Ke tau tuʻu pea tau fakahā e ngaahi meʻa ʻoku tau aʻusia, ngaahi ngāue lahi kuo fai ʻe Sihova maʻau pea mo au. ʻE fiemaʻu ʻa e pōpoaki ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kui poʻuli ʻa e moʻui, ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻoku pukepuke ʻe he ʻapongipongi. Mole ʻa e ʻamanaki. Naʻa kuo ui kitaua he houa ko eni ke ta tuʻu hake maʻa Sīsū. Pea ta tali ko au ʻo hangē ko e toko 1000 ko eni. Naʻa nau tali e fakaafe ʻa e tangataʻeiki faifekau ke nau tuʻu hake maʻa Sīsū. Pea lava ke lea ʻa e mate ʻiate ia pē ko e ikuna. Naʻa ku fiemaʻu ke ta tuʻu hake he houa ko eni. He ʻoku ʻi ai e pōpoaki mavahe maʻau pea mo au. Ke ta tala kiate kinautolu ʻoku nau kui fakalaumālie. ʻIo, ko e tuʻunga ena ʻi ai e tamaioʻeiki. ʻI he pongipongi hake naʻa ne hū atu ki tuʻa. Naʻa ne vakai atu ki he tafa moʻunga e kolo tālā ʻo Tōtani. ʻOku maʻopo ai e kau sōtia Sīlia. Tuai e kemo ʻa ne lele mai pea ne kaikaila ki hono ʻeiki. Fai ha fili ko e hā e meʻa te ta fai ke ta moʻui ai. Ofoofo ʻa e palōfita mo e tangata ʻa e ʻOtua. Pea ne ʻeke ko e hā e meʻa kuo hoko. Talaange ʻe he tamaioʻeiki, vakai atu ki tuʻa. Ko e konga kau Sīlia ena. Kuo nau maʻopo hono ʻākoloʻi kitaua. ʻIlo pē he tangata ʻa e ʻOtua. Kui fakalaumālie ʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea naʻa ne talaange kiate ia, ʻoua te ke hohaʻa pea teki, he ʻoku tokolahi ange ʻeta faʻahi. Hala ke ʻunua hono loto, ko e meʻa ʻoku fie fanongo ki ai. Fie fanongo ko e hā e meʻa te na fai ke na moʻui ai. ʻOua te ke toe malanga mai koe kia au. He ʻoku ʻikai ko ʻeku haʻu mo hoku faingataʻaʻia ke ke toe malanga. Ngāue ki he vave taha, he ko e fili ena kuo tuʻunuku mai, ke ne fai hono fakapōpulaʻi, pea fai ai hota fakaʻauha. Talaange he tangata ʻa e ʻOtua, tūʻulutui. Pea naʻa na lotu, pea ko e lotu ʻa e tangata ʻa e ʻOtua, Sihova, fakaʻā ʻa e mata ʻeku tamaioʻeiki ke ne mamata. Houʻeiki fanongo he houa ko eni. ʻI he kole naʻe fai, naʻe fakaʻā ʻe he ʻOtua e mata ʻo ʻene tamaioʻeiki. Pea ne mamata leva ʻi he tafa moʻunga faliki ai e konga kau Sīlia. Ka ko e takatakai kinaua ʻi he ʻea, ko e ngaahi saliote afi ia ʻa e ʻOtua. Houʻeiki fanongo, ko e pōpoaki ē ʻoku ʻānaua mai ki ai e tokolahi. Mahalo pē ʻi he ngāueʻanga. Mahalo pē ko ho kaungāʻapi. Kuo nau kui fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke nau lava mamata totonu ki he meʻa ʻoku malava ʻe Sihova ke fai maʻa kinautolu. ʻOku ʻikai ko e Kōviti 19 kuo pule he ʻaho ni, mole ke mamaʻo. Ko Sihova e ngaahi kautau, Sihova ʻaneafi, Sihova e ʻaho ni ʻapongipongi, ko ia ʻoku pule. Aoniu kiate koe pea mo au. Naʻa ku ta hangē ko e faʻē pea mo ʻene tama he ngaahi fonua kominiusi. Ko e ʻaho, ko e talanoa ai pē ʻa faʻē ki he hēhētuʻu holo e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Pea ne talanoa ai ki he taki fononga hao ʻa e ʻOtua maʻa ʻIsileli. Pea fai atu, kuo hū ai e kau kominiusi ʻi he ngaahi loto fale, pea kamata ke nau hanga fakaʻauha ʻa e kau Kalisitiane. Pea ko e fanongo ko ē ʻa e faʻē ai, talamai naʻe ʻikai lava ke ne mohe. Talamai naʻa ne tangi, naʻa ne ilifia, naʻa ne teteki. ʻOsi ko ia naʻe fanafana ange ʻene tama, Mami, ke kei manatuʻi e talanoa hono tataki ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese mo Sōsiua mo e fānau ʻa ʻIsileli he toafa. Talaange ʻe he faʻē ko eni, ʻofaʻanga, Moʻoni pē ia ka ʻoku ʻikai ko Mōsese pe ko Sōsiua ia. Naʻe longo ʻa e faʻē ko eni, kae fāʻofua ʻene tama, pea ne talaange, ʻE mami, neongo pē ʻoku ʻikai ko Mōsese pe ko Sōsiua koe, ka ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi, mami, ko e ʻOtua ko ē naʻa ne tataki ʻa Mōsese mo Sōsiua, ko e ʻOtua tatau pē ia te ne tataki ʻiate koe. Houʻeiki fanongo, naʻa ko e fekau ia maʻau pea mo au, ke ta tuʻu ʻo tau ʻa e ʻOtua ʻo e ʻaneafi, ko e ʻOtua tatau pē ia ʻo e ʻaho ni. He ʻoku ʻi ai e ngaahi kui fakalaumālie, mole ʻamanaki ia. Tuʻunuku ki he ʻauha. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻe maumau pea mo vete, ko e ngāue ʻa e maumau e Kōviti 19. Naʻa kuo ui koe mo au, pea ko e fakaafe ia e pongipongi ni, ta tuʻu hake muʻa maʻa Sīsū he houa ko eni. He ʻoku ʻi ai e fekau ke ta tala, fakaʻā hota mata mo kinautolu ko ia kuo poʻuli tuʻu he ngāue faingataʻa ni, ka nau mamata ʻe tau ʻa Sihova maʻa kinautolu. ʻI ai e fakakaukau, ko e talanoa e tangata kui. Pea ko e talanoa ko eni e tangata kui, talamai kiate kitautolu, muimui holo pē fuʻu kakai kovi. Neongo ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau tuʻu ʻo fai ngāue lelei, ʻoku ʻi ai pē kakai ia ʻa e tēvolo ke nau feinga ke fakameleʻi e ngāue lelei ko ia. Pea ko e fakatokanga ia kiate koe pea mo au. Neongo te ta tuʻu hake maʻa Sīsū, ʻe kei ui pē ngāue ko ia ko e ngāue ʻoku ʻikai sai. Talamai leva, fuʻu kakai ko eni naʻa nau fakafehuʻia aʻu ki he mātuʻa, kumi ha ngaahi fakamatala ʻe ngali ʻe fihia ai ʻa Sīsū, ke lava ke tukuakiʻi pea tauteaʻi pea tāmateʻi. Pea ko e ʻeke atu ko ē ki he tangata kui, ka ko e hā haʻo lau ʻaʻau? Pea ko e tali mālie e tangata kui, heiʻilo kimoutolu haʻamou lau. Ka kiate au ko ʻeku lau, ko au naʻa ku kui, ka ko eni kuo u ʻā. Houʻeiki fanongo, naʻa ko ha talaloto ia ʻoku ta fiemaʻu he ʻaho ni. Naʻa ko ha talaloto ena ʻoku fiemaʻu he ʻaho ni. ʻE ʻi ai e kakai ʻe fai hono tukuakiʻi ke fie ʻahofitu. ʻE ʻi ai e kakai te nau fakafehuʻia, meʻa ni ko haʻo fakamoʻoni mo ʻomi e fekau ke hoko ko e mēmipa e siasi. ʻIkai, ko e taumuʻa e fekau ʻoku ui ai koe pea mo au ke ta tuʻu hake maʻa Sīsū, ke ʻi ai ha ngaahi talaloto. ʻIo, naʻa ku haʻu ko e kui, ka ko eni kuo u foki, kuo u ʻā. ʻO pehē leva ʻe Paula ʻi heʻene talaloto, ko e taumuʻa ia ʻeku tali fekau maʻa e ʻEiki. Ko e taumuʻa ia naʻe fakanofo ai ʻe he ʻEiki au ke u hoko ko e fakamoʻoni, ke fakaʻā ʻa e mata ʻo e kui. Fakatafoki ʻa kinautolu pea mei he poʻuli ki he maama, pea mei he mālohi ʻo Sētane ki he ʻOtua. Houʻeiki fanongo he houa ko eni, kuo hanga ʻe he mītia fakasōsiale ʻo ne ʻomi ʻa e ngaahi pole maʻa kitaua. Pea ko e ngaahi pole ko eni ʻoku feʻaveʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻa Sētane. Tau hanga fakatokangaʻi ko e ʻi ai pē hoto kiʻi palopalema, ʻave ki he mītia fakasōsiale. Kuo ʻi ai ha kē ha feituʻu, faitaaʻi mai ʻo ʻave he mītia fakasōsiale. Ka kuo ʻi ai hoto faingataʻaʻia, tohi ʻo tala he mītia fakasōsiale. Pea ko e ngāue ia e mītia fakasōsiale, kuo ngāue ʻaonga ʻaki ʻe Sētane ʻa e mītia fakasōsiale. Ko e fekau ʻo e ʻaho ko eni, ke ta tuʻu maʻa Sīsū, ʻoku fiemaʻu ke fakatafoki kitaua mei he mālohi ʻo Sētane ki he mālohi ʻo e ʻOtua. Hā e meʻa ʻoku tuai ai ʻetau vahevahe ʻa e polokalama malanga ko ē? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke hanga ai ʻo vahevahe, pea ʻoku ou lea atu ki he ngaahi loto fale ʻo e siasi. Kuo fokotuʻutuʻu ʻe Faifekau Pelikani ʻEsau ʻa e kau tangata ko e kakai ʻa e ʻOtua, ke nau ʻomi ʻa e pōpoaki. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau hanga ai ʻo fakafemouʻekinaʻi ʻa e ngaahi peesi he mītia fakasōsiale, ʻetau vahe atu ʻa e ngaahi malanga ko ia, ke tekeʻi e mālohi ʻo Sētane, kae fakaulo e maama mo e mafi ʻo Sihova, ke ʻi ai ha laumālie ke fakamoʻui ki he puleʻanga nāunauʻia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teu maʻa kitautolu. Ko e hā ʻa e talifekau naʻe fai ʻe Paula maʻa e ʻEiki, ke ne tuʻu maʻa Sīsū? Talamai, ke fakaʻā honau mata, mo fakatafoki ʻa kinautolu mei he poʻuli ki he maama, pea mei he mālohi ʻo Sētane ki he ʻOtua. Ke fie kau nai ai? ʻOku ou fie kau nai ai? Ko e fakaafe ia ʻo e kaveinga malanga ʻo e houa ko eni. Tau tuʻu hake maʻa Sīsū. Te ke tuʻu nai maʻa Sīsū? Ko ʻeku lotu ia mo ʻeku fakatauange ke tau tali ʻio, te u tuʻu maʻa hoku ʻEiki, ke lava ke fakaʻā e kui, ke lava ke fakatafoki mei he poʻuli ki he maama, pea fakatafoki ʻa e moʻui mei he mālohi ʻo Sētane ki he mālohi ʻa e ʻOtua. Kole ki he kau hiva, ʻomi haʻatau hiva tuku, tāpuni ʻaki ʻa e malanga ʻo e houa ko eni. Hiva ʻaki. Moʻoni fau pē ʻa e punake ko eni ʻOtua. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻoku fiemaʻu ke mau tala ki ʻitāniti. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau moʻui ʻi ha māmani fonu faingataʻa. ʻE mahalo pē ʻoku ʻi ai ha laumālie meʻa mai he houa ko eni, kuo ne ongoʻi liʻekina. Hulu faufaua e faingataʻa. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha laumālie kuo ne loto foʻi. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha laumālie kuo momoko ʻene ʻofa. Ko e hulu faufaua e faingataʻa. Ka ko e ʻaho ko eni ʻOtua, ko e fekau ē kuo tuku mai ke mau tuʻu hake maʻau ʻEiki. He ʻoku ʻi ai e fekau ke mau tala. Pea ko e fekau ko ia ke fakaʻā ai honau mata ka nau mamata. Ko e fekau ko ia ʻe fakatafoki ai kinautolu mei he poʻuli ki hoʻo maama. Ko e fekau ko ia ʻe fai ai ʻa e liukava e moʻui pea mei he mālohi ʻo Sētane ki he mālohi ʻa e ʻAfiona. Tuku ā ke mau tali ʻa e fekau ko ia he houa ko eni. Pea ke mau tali ʻa e fakaafe ke mau tuʻu hake maʻa Sīsū. ʻI he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki he fakakoloa mo e tāpuaki kuo fakahoko maʻatautolu ʻe he faifekau. Pea ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua naʻa tau ʻinasi tatau pē ʻi he kelesi mo e tāpuaki ʻo e pōpoaki ʻo e pongipongi ni. Kimuʻa ke fakahoko atu ʻetau ngaahi fanongonongo ki he uike ko eni ka hoko mai, fakatokangaʻi ange ʻetau meʻaʻofa mo ʻetau ngaahi feilaulau vahe 10, ʻe share atu ʻi he peesi he taimi ni, ʻa e fika e ʻakauni, ke tuku mai ai ʻa ʻetau ngaahi vahe 10, ngaahi meʻaʻofa, fakamolemole fakatokangaʻi, reference ʻaki pē ho hingoa, pea ke text mai leva kia ʻOpeti ke tauhi paʻanga SSC, ʻo vahevahe mai ki ai ʻa hoʻo feilaulau, fiha hoʻo vahe 10, fiha hoʻo meʻaʻofa lōkolo, ngaahi meʻa angamaheni. Fai lotu Saute ʻOkalani, Misipa, Leopote pea mo Pētani Manuleua, ʻoku ou tui pē ʻosi ʻi ai pē ʻoku mou ngāueʻaki ʻi hoʻomou tauhi paʻanga, pe ko hoʻomou ʻakauni, hono fakahū ko ē ʻa hoʻomou ngaahi vahe 10 mo hoʻomou ngaahi meʻaʻofa feilaulau. Hono fakakātoa ʻoku ou fakafofongaʻi atu e fakamālō loto hounga moʻoni pea mei he polokalama ʻo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo Aotearoa, hoʻomou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Fakamālō makehe kia ʻAmalani, kau maʻa Mosaʻati, ʻi he fakahoko e polokalama ʻa e fānau mo e kau talavou, pehē ki he faifekau pea mo e polokalama malanga fakalaumālie ʻo e houa ko eni. Hono fakakātoa, houʻeiki fanongo, fakatauange ha ʻEiki ʻe fai tāpuekina kimoutolu. ʻE hokohoko atu pē ʻetau polokalama lolotonga e lockdown ni, fakatokangaʻi ange e polokalama ko ē ʻa e efiafi, ʻe fakahoko atu ʻe Samisoni ʻetau fakaʻosi Sāpate ʻi he hoko totonu ʻa e 6 ʻa e efiafi. Ko e uike kahaʻu, ko ʻetau polokalama angamaheni, ʻe kei lele atu pē faifekau Samisoni ʻaho Mōnite, taimi hoko ai pē ʻa e 6, ko faifekau Samuela ʻi he ʻaho Tūsite, faifekau Sione Kakala ʻi he ʻaho Pulelulu, ko au ʻoku ou fakahoko atu e Tuʻapulelulu, pea mo e kamata Sāpate ʻo e uike kahaʻu. Ko e malanga ki he Sāpate uike kahaʻu, ʻe fakahoko atu ʻe Samuela Lea ʻi he uike kahaʻu, ko ʻetau polokalama ia ki he uike kahaʻu. Hono fakakātoa, fakatauange ha ʻEiki ʻo ʻoatu ha Sāpate lelei, mo tāpuekina kimoutolu ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito, mou meʻa ā. George offline. Mālō. Kau tangata, mou ʻasi mai ā ki muʻa. Mālō ʻaupito. Ko eni kuo tau ʻosi mei he laivi. Faifekau mālō lahi. Malani, mālō ʻaupito, Samisoni. Ko e tau vahevahe, tau, Malani, lele hokohoko pē meʻa e fānau ē. ʻIkai ke u toe tā atu, ka ke manatuʻi pē te ke lele hokohoko pē meʻa e fānau, kae fetongitongi pē kau malanga ko ē ki he youth corner ē. Pe ko e hā e lōloa ko eni ʻetau lele ko eni. Mālō ʻaupito Lani. Kau faifekau ki heʻetau ako lēsoni, ʻaho Mōnite ʻa Peni, ʻaho Tūsite ʻa Sione Kakala, ʻaho Pulelulu ʻa ʻEhasi, Tuʻapulelulu fakamāʻopoʻopo ʻa Soni. Ki heʻetau lēsoni hiva ʻi he uike kahaʻu. Mo faifekau, ko ʻetau vahevahe naʻa ku ʻoatu ko ē ki he lolotonga e uike, Soni Mōnite, Semi Tūsite, Sione Pulelulu, ko au he Tuʻapulelulu, te u toe kamata Sāpate pē he Tuʻapulelulu uike kahaʻu, kae malanga Sāpate ʻa Samuela Lea. Te u fakahū mai mo Samuela ke hū mai mo ia ki he peesi ko eni ke mahino ʻetau meʻa ʻoku fai ē. Faifekau Sione Kakala, fakamolemole pē, ka ke fai ʻetau fakaʻosi Sāpate ko ē ʻi he uike kahaʻu. ʻAfōfā. ʻAfōfā. ʻA ia ko ʻetau vahevahe ngāue pē ia. Toki vahevahe atu pē ʻetau hokohoko atu, pe ko e hā e lōloa. Ko ʻeku ʻuhinga pē ʻoku lau atu he ʻe toki mahino ʻa e hoko atu e lockdown ni, pea mo e holo ki he lēvolo ua ʻi he Pulelulu. Pulelulu ko eni. Ka ko e tatau ai pē pe holo lēvolo ua pe lockdown ni, ko e maʻu fakapotopoto pē ke tau kei laivi pē Sāpate kahaʻu.